Aneuk miet sikula uroe nyoe berbeda ngon aneuk miet thon 2000, 2000, 2002. Akhlak uroe nyoe meulimongkan. Ubit-ubit lôn jak sikula geubri lé ibu bak tadong meutot-tot. Aneuk miet jinoe ikheun geubri lé ibu, love. Harta-harta jih geubri raya, ureueng paléng baru lah. Ilakèe meucewek lé ibu, mang cukup paléng. Lôn jameun pak lôn pura-pura piep rukok glah sa SMP. Deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, iya lôn keu Pak Geuchik. Pak Geuchik geupeugah bak ayah lôn, "Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakèe rukok." Pak Geuchik bri rukok bak. Keu Pak Geuchik manyak-manyak meurukok, tampa kan ya trép likot. Pak Geuchik bèk sombong that, nibak lakèe rukok, péng gampông tuboh nibak. Ho péng gampông. Dalam kehidupan geutanyoe umat. Dalam 2 tahun terakhir nyoe, para ulama bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Ijaweueb lé ureueng-ureueng jahé, kiban bèk geucok pulang, ka watèe geucok. Kiban bèk meuninggai, ka tuha, ka abéh lapée-lapée. Beutôi jawaban tan salah. Tapi nyang yö tanyoe sikrek tutoe Rasulullah. Min asyratis sa'ah ay yurfa'al ilma wa yasbutal jahla. Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah. Allah neuangkat ileumèe Allah, neuteutapkan keubodohan lam keuhidupan. Bagaimana cara Allah mengangkat ilmunya Allah? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah hana geucok ileumèe lam donya seucara intiza', seureuntak sigoe cok nyang neucok bak hamba neuh. Lakin yaqbidal ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok ileumèe deungon neucok pulang para ummi. Dari buleuen 4 2024, buleuen 4 neucok pulang Abu Keumala i Pidie. Buleuen 5 neucok Waled di Seulimum. Buleuen 8 neucok Ayah Sop di Jeunieb. Buleuen 9, ha, neucok Abu Ishak Langkawe. Sampai ôt malam nyoe, terakhir, 5 malam yang lalu, Walidi Dami Arakendawa. 26 droe ulama Aceh neucok pulang lé Allah dari kalangan tuha sampai kalangan muda. Peue tanda? Dunia di ambang pintu kiamat. Di saat hana lé ureueng além, sampai pajan Allah geucok ileumèe deungon neucok pulang ureueng além, hatta la yabqal alim, sehingga hana lé meusidroe ureueng além. Watèe hana lé ureueng além lam donya, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya, nyang taangkai jeuet keu panutan, nyang tapeujeuet teumpat murajaah tanyoe, orang-orang juhala tersebut. Akhirnya, fasu'ilu, beudôh geutanyoe teumanyong bak ureueng jahé nyan. Fa'aftu bighairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watèe ifatwa tanpa ilmu, fadhallu wa adhallu, sesat yang menyesatkan. Inilah yang kita khawatirkan. Maka uroe nyoe, yoh mantong na abu di dayah, mantong na para guru-guru, na walidi, neujak tueng ileumèe bak ureueng nyan. Bèk singoh hana pat lé tateumanyong, bèk singoh hana pat lé tapeutawa huköm, hana lé orang nyang paham. Akhirnya, kita mengikutlah orang-orang bodoh. Meunyoe meunan, muliakan alim ulama. Nan deungoe. Hai nan deungoe. Nan turi ulama. Sawa. Nyang deungoe lôn peuturi. Bèk teubayang ulama beumeucéh meusurban ubé raya icok ulèe, ya. Bèk teubayang ulama beumeucéh jenggot nyang teubal. Bèk teubayang ulama beumeucéh ngon bajèe jubah meurôh-rôh jeuet tampôh brôh. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jeng... Oh, teungku ulama, teungku nyoe beumeujanggot. Kaméng bok paja janggot deh. Oh, beumeusurban. Awak Banggali ubé raya surban. Ijak u pasai jak cang-cang manok pakèk surban. Oh, beumeujubah. Di Arab Saudi awak mukat kaméng jubah pakèk. Hana patéh jijak u Arab. Na keukurangan bak haji, keukurangan bak umrah, jak sie dam. Dam kon moto dam, kaméng. Geulantoe. Nyan nyang mukat kaméng nyan jubah ipakèk. Jubah putéh, reudak mirah icok ulèe. Neupike ulama bèk neujak balek-balek jaroe kon nyan. Bèk tiok muah, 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 cok meujeuet. Ka jeuet pat beda di Arab ngon di Aceh. Ha, cukup jiôh beda. I Arab Saudi, awak mukat kaméng hi teungku. Di Aceh, teungku hi ureueng mukat kaméng. Nyang keujeuet tanyoe teungku nyoe bék meurah-meurah, beulagak. Adak na janggot beurapi, bék janggot lagée peureudée trieng ngon sipreuk. Adak bajée murah, ija keurong murah, hana meucéh BHS, adak murah jeuet beura. Droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe, soe kheun inoe? Umi, Umaya. Geutajai nan lawét nyoe. Umi, Umaya. Ukhtia. Teubak kabeh-kabeh heuheu nyan lawét nyoe. Adak lakoe kabeh mandum abi mandum. Malée abi-abi laén. Peue abi seuboh tan. Ha? Nyan droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe, neusetel kamoe sôk bajée. Oh, neu-eu geupakée ija keurong itam, bajée putéh lah, atawa bajée itam lah, jok kupiah nyang lagak nyoe kon, teuk ta-eu teungku jiôh gét kueh lapéh hi. Mirah na inan, pink na inan, itam na inan. Ha, bék meunan, bék meurah-meurah. Nan deungoe meuhana. Nyang keujeuet ka hana janggot, beuna kumih, ka hana kumih, beuna janggot. Hai teungku kon hana janggot, itimoh dua aneuk tok i Sabang sineuk, i Maroke sineuk. Ha, keujeuet ureueng agam nyoe tan janggot, tan kumih tabeue hi. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tan sira. Nyang kon hadih. Ureueng agam hana kumih lagée kuah hana sira. Teuimat lé peurumoh, tingak peurumoh, ya Allah, nyoe keueng peue batée jeurat. Ah, meunan sang-sang. Bukai lé, wa bak salaf ulama siapa? Na kheueh ulama tukang peubleuet mata tanyoe. Taturi keubeunaran, taturi keubati. Beureukat na para ulama kita paham tentang ibadah, muamalat, munakahat, jinayat dan lain sebagainya. Kita paham berkat adanya alim ula. Fatuba, ya, maka berbahagialah liman arafahum, mereka yang mengenal para ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim ula. Maka bék teunak-teunak teungku nan deungoe. I gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana. Picrok teungku kon cok aneuk batée geucruk. Oh geupeugét majeulis taklim na ramé neujak? Ramé. Lam meulasah, ya. Peunoh-peunoh meulasah. U luwa meulasah, ha? Lam meulasah soe? Leubeh-leubeh umi nyang payah neuboh yum gurée nyang peubeuet aneuk aléh. Ha, nyoe deungoe beugét, kadang tuwoe lôn peugah teuk. Seucara huköm dasar kamoe nyang kamoe woe gampông peugét-peugét balée-balée rangkang lam gampông, hana wajéb jak peubeuet aneuk droen, hana. Nyan deungoe beugét, bék neuma aneuk meukeulheueh. Neupike droeneuh ma aneuk, gét aneuk budé ma aneuk, ka lheueh kan. Aneuk budé taipo hantom iwoe aneuk, dai ma budé hantom yue woe. Deungoe beugét. Nyan nyang wajéb peubeuet aneuk droeneuh seundiri. Lam kitab I'anatut Talibin, cetakan Tuha Putra nyang kon Beirut, lumboi 24. Murus sabiyya bis salah idza balaga sab'a sinin, wa idza balaga asyara fadribu 'alaiha. Muru amar geupeutanggong wajéb. Wajéb ateueh kah ma ngon yah yue aneuk seumayang. Kiban makna tayue aneuk seumayang hana itu'oh? Ajarkan mereka tata cara salat dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham. 7 thon, umu 10 thon, oh tayue han item, fadribu, kon poh luka, karena ibarat darbun kon katlun. Poh yang tidak melukai. Na lom ma 10 thon aneuk geujak poh yue seumayang. Ci tunyok jaroe keuneuk hi puhi. Tak de lah. Hana. Nyoe apabila droeneuh ureueng syik hana neupeurunoe aneuk, hana glah lam fiqah, tauhid, tasawuf, 7 thon, 10 thon, ka balek aneuk, droeneuh ureueng syik han glah ngon Allah Taala. Nan deungoe, na gét deuh trang su lôn keunan? Tanggong jaweueb nyan. Man teungku, ilôn kan hana kupeurunoe teungku. Hanjeuet ku. Bandua ngon lakoe saboh lumboi. Larang dua barku rudoh aku teupeu kilat leubeh lom. Kiban tapeugah man ka jameun tapeugah bék ngon jih-jih cit. Kareuna droe hana muphom, hanjeuet tapeurunoe, desya ngon Allah, han tapeurunoe aneuk. Meunyoe meunan, mita gurée aléh, na meuyum gurée aléh ba, na meuyum, na tom neuboh yum, tidak kubatis. 20 ribée péng minyeuk, neumpép-pép siribée, siat-at péng bilin. Hék that mak gurée aléh ba, nan deungoe mi. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureueng meujasa, lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet matang, lumbôi sahayeue teungku di gampông. Ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh bak. Lumbôi sahayeue gurée aléh, kata takzim penghormatan yang sangat lambung kepada ayahanda rohani dia bersama, Abu, pimpinan dayah tercinta di Ulée Titi, penghormatan takzim kepada para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan-pimpinan dayah yang lain, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di Siron dan sekitarnya, juga penghormatan takzim kepada Teungku Mukim, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Imum Syik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran pemudaan, jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara, juga penghormatan unsur muspika, camat, kapolsek, danramil, dan lain-lain, juga penghormatan takzim kepada banbandum sidang jamaah pendengar yang mungkin lôn sebutkan satu persatu, juga penghormatan takzim kepada protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan, juga penghormatan takzim kepada gurée-gurée kamoe dari Dayah Ulée Titi nyang ka neugleueng kamera. Ilôn teude kamera manoe, gli alang lôn meunan. Kok jai kamera kan lagée wartawan. Ha, teuma nanggroe ka meukamera kiban tapeugot teuma. Keujeuet dak seulama na kamera, meunyoe cukôp jai, cukôp-cukôp dakwah meuramah dum. Geuneuk hapôh ka ié. Teuma hana masalah. Insya Allah. Ya kah. Mak, juga penghormatan kepada abang operator sound system. Menurut lôn cek-cek, su sound ka lagak, teuma nyoe dua boh nyoe neupeurayeuk su bacut treuk. Ha, peurayeuk su bacut treuk. Ha, kon salah sound, mak. Kadang-kadang dikala ada sikap seorang guru kita yang geuprotes sound habis-habisan, wajar-wajar saja. Rot segi protes wajar, laén hu milée kan? Ha, pakon lôn peugah meunan? Karena hampir rab tiep malam tameujak-jak, bék sampai abéh su i gampông Siron, tan su gampông Siren. Gampông Siren lôn butu. Kah, cek lom. Baih neupeubuet. Cek lom, sa, di, cek lom. Ka jeuet nyan. Kah. Bak malam nyang mulia nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Bak preh-preh peutimang jadwal ngon dakwah syukur-syukurullah 3 minggu likot ka Maulud nyoe kan. Sabtu nyang ka likot Maulud nyoe bukan. Meunyoe meunan umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia, tanyoe takhauri Maulud karena cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe kon karena cinta tatem khauri Maulud, tapi beutingat, khauri Maulud cinta kepada Nabi lewat khauri Maulud, tapi perlu kita garis bawahi, cinta Nabi bukan sekedar khanduri mau. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, konlah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Cok iktibar setelah khanduri maulid. Perjalanan kehidupan Rasul, iktibar yang kita ambil dari kehidupan Rasul agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Maka tanyoe tamaulud sangat pantas dan sangat wajar. Kenapa? Lahir Muhammad rahmatan lil ala. Meunyoe meunan khanduri maulid itamong lam bentuk khanduri syukur nikmat. Tustahabbu walaimu min idharin ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang neujok lé Allah. Han akan lahé nikmat-nikmat nyang laén tanpa lahir Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Umi, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad, nyo bukon? Maka sangat pantas tanyoe cinta keu Nabi, karena Nabi mencintai umatnya yang cukup luar biasa. Dubna cinta Nabi keu umat, bukan saja di dunia, Nabi sampai keuneuk wafeuet mantong cinta kepada tanyoe. Ék neudeungoe? Ék neudeungoe? Di saat Rasulullah keuneuk woe bak Allah na tanda-tanda treun ayat nyang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan Allah, Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neusampaikan kepada para sahabat, "Wahai sahabat lôn, ban mantong lôn cok ayat lewat malaikat Jibril, nyang mana lam ayat nyoe Allah neupeugah, Allah ka ridha neu Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, mulai uroe nyoe tinggalkan peperangan. Cok peudeueng, cok tombak, cok panah, kubah bak saboh teumpat. Peperangan cukup sampai di sini." Dan Nabi neupeugah, "Ayat nyang lôn baca saat nyoe, hai sahabat, itu ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe." Ubena para sahabat seunang, ubena para sahabat geumbira, pakon hana payah lé meuprang. Lagée damé Aceh uroe nyan. Lheueh teken MoU Helsinki, seunang awak Aceh hana prang lé, pakon udeb ka nyaman, ka teuntram, beutôi bukon? Hai, nan deungoe. Putra lôn peugah tanyoe. Nah, ka nam peue? Nyang na peue cit? Lagée tanyoe damé uroe nyan, watée lheueh peungumuman damé hana prang lé, na seunang neupuhan. Soe brat seunang neuudeb masa konflik ngon uroe nyoe? Seuôt bék bangai gob tanyong. Mangat uroe, soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Le masa konflik. Peulom tajak u bateuh, u bateuh sibreh keunan u bateuh nyan, nyan neumudé sikarot thong, silang thong tipe. Teungoh tambah honda, ya Allah, tadong taseungok su, teuh-teuh ka peutujoh. Ibalah lé teuntra M16. Nyoe hampai musoh, ha, kureueng son. Meunyoe gampông laén, puai musoh laju. Nyoe kon son apai, lôn apai. Kai lhée, jamaah yang dimuliakan Allah, woe lam maksud. Meunyoe meunan seunang tanyoe. Meunan cit para sahabat, ubena para sahabat seunang dan geumbira karena hana payah lé meuprang. Tapi na sidroe sahabat berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar. Dari hadapan Rasul, beliau neuplueng neuwoe u rumoh neuklik. Sehingga suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat yang laén. Ubena sahabat yang laén neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat, yang membuat lôn menangis adalah dua hal yang disampaikan Rasul. Yang pertama, Nabi mengatakan, 'Hentikan peperangan, hana payah lé muprang kaseb unoe.' Lôn khawatir, meunyoe hana payah lé muprang, akan ibeudôh firkah-firkah laén yang berkomentar tentang perjuangan yang sudah ada." Nak muphom lagée nyoe? Umi, tapeugah sesuatu bangunan, apapun yang kita bikin tu ndak ada komentar di saat kita membikinnya. Pajan na komentar sesudah finishing. Tapeugét meulasah dari nol. Dari tapeugét cakar lam tanoh, sampai ék cor hana soe komen. Watée ka lheueh meulasah, ka lheueh meucét-cét, nyan sikana soe tumpang keuieng bak pintoe rot. Nyan panitia nak model nyoe irelit lagak lom. Adak lagée nyoe warna icét mantap lom. Pajan ikomen watée ka lheueh, teungoh takeureuja bulée idong han deuh meulasah. Nyoe keuh nyoe nyang iya Abu Bakar. Akan timbul kelompok laén yang berkomentar tentang perjuangan yang sudah ada. Yang kedua, yang membuat Abu Bakar menangis adalah putra geuklik Abu Bakar yang kedua. Nabi neupeugah ini ayat-ayat terakhir, sama dengan meunyoe hana lé treun ayat, kabeh tugas Rasul Sama deungon lama ndak lama Nabi akan wafat. Hana treb lheueh treun ayat nyan, Nabi tanyoe mulai sakét. Tapi ingat, sakét Nabi hana teubaring teuéh lam tika éh, sakét Nabi hanya sekedar demam atau meriang. Bék teubayang sakét Nabi teutiek lam tika éh opname. Hana soe opname watée nyan. Nyoe lôn ulang ata awai bacut, panitia, neupinah nyoe keudeh. Lôn ulang ata jameun bacut. Na pernah teubayang jameun Nabi nyang paleng brat sakét, Nabi peue, Mi? Hah, mangsôb? Ah, oke, mangsôb. Likot lah. Ya, ka jeuet inan. Nyan tarék jangan lom. Nabi nyang paleng brat sakét, Nabi ai, nyoe na beredar surah lam gampông, ipeungeut gob dum. Nabi Ayub cukup brat sakét sehingga tinggai lidah ngon até. Alang keunoe lihat. Tinggai lidah ngon, bék Nabi Ayub ucong lôn kalon mantong. Nyoe lôn malam nyoe ikeue droen. Tinggai lidah ngon até nyoe ureuëng. Nyang bunoe ya. Kon ureuëng. Walaupun para nabi bersifat al-a'radul basyariyah, tapi hanjeuet na bak nabi sesuatu nyang jeuet keu rhot wibawa para, lalu bagaimana sakét Nabi Ayub? Disebutkan lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Bék peugah-peugah lé Nabi Ayub tinggai lidah ngon até, nan deungoe. Nan deungoe. Bék na peungeut-peungeut gob. Teumasuk lôn korban keunong peungeut jameun. Tho peungeut guru lôn jameun. Nyang dub nan carông geuh. Droe hana muphom, peurahôb gob lom. Bukai lé, jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Woe bak sot, sakét Nabi geutanyoe Muhammad hanya sekedar demam, tapi Nabi mantong ék geujak u meuseujid. Mantong Nabi ék geujak jamaah u masjid. Tapi nyang brat sakét Nabi pada hari Isnin 12 Rabiul Awal, bak watée suboh lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka neuseuôt lé Bilal, "Hana lôn muphom, ya Abu Bakar." Beudôh jak kalon Nabi. Neuplueng bagah-bagah Bilal bak rumoh Rasulullah. Watée teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi teubaring leumoh hana daya. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal. Tapeugah siat amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar." Neuklik Bilal neuplueng keudeh u meuseujid. Óh neupeugah haba nyan bak Abu Bakar, watée geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, bahwa Nabi leumoh that-that, Abu Bakar bak geudang rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, Nabi geutanyoe di rumoh deuh deungoe su, su karu lam lasah, su karu lam masjid, deuh deungoe bak rumoh Nabi. Akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh nyang neumat lé dua sahabat oleh Ali dan Fadl, neupangke Rasul neubak u masjid untuk jadi imam subuh yang terakhir. Nah, takoh bacut ilée. Nyoe jeuet keu dali keu ureuëng agam, tanda penting salat jamaah. Nabi keuneuk wafeuet sakét leumoh, tapi neubeudôh Nabi neujak peuseulamat salat jamaah. Peue tanda? Tanda pentingnya salat jamaah. Yang kedua, toh lom dalil pentingnya salat jamaah. Nabi dalam kitab fiqih na bab khusus, bab salatul khauf, salat ketakutan. Teungoh berkecambuk peperangan, Nabi mengatur saf salat jamaah. Meunyoe rakaat pertama disujud, dua dong ilée jaga-jaga. Pakon sampai lam prang jak peudong salat jamaah? Tanda penting salat jamaah. Nyang keulhée, toh dali nyoe keu ureuëng agam. Nyang keulhée toh dali na saboh hadis geupeunan hadis Hamim. Keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Peue neukheun Nabi? Seandainya lôn tamong lam lorong-lorong, lam kampung-kampung, meunyoe meurumpok ureuëng agam hana geujak jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot, kheun Nabi. Dub nan beungéh Nabi keu ureuëng hana jak jamaah. Nyang keupeuet, na sikrek matan hadis, "La tasihhus shalah illa bil jamaah." Han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Meunyoe taeu ateueh lahé matan hadis, meuramah teumandum. Teuma ulama mufassirin hadis geupeutanggong kalimat tasihhu kepada takmilu, han sempurna salat tanpa jamaah. Meunyoe meunan, sangat penting salat jamaah. Nyoe poin pertama, kita cinta Rasul, kita nyoe tamulod cinta Muhammad, iktibar sebagaimana Nabi cinta kepada jamaah, kita nyoe uroe nyoe ureuëng Siron nyang tatem mulod bubé raya karena cinta Nabi, maka cintailah salat berjamaah. Lanjut. Nabi geuteubiet u meuseujid geudong imum suboh. Lheueh Nabi geuseumayang suboh, neubalek keu ucong para sahabat. Peue neukheun Nabi? Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata ban bandum bahwa uroe nyoe, uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata ban bandum untuk selama-lamanya. Meunyoe meunan peusan lôn dua boh, berpegang teguh dengan Islam yang sudah ada dan bék pernah kubah salat. Singkat cerita, Nabi neupuwoe u rumoh lam watée duha, trok jamé bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi geuseuôt saleuem neukheun bak putrinya Fatimah, "Fatimah, buka pintoe neuk, na jamé trok bak ayah neuk." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neujak buka pintoe. Di kutika tuan Fatimah neubuka pintoe, hantom pernah Fatimah neukalon jamé nyan barokon. Uroe nyan geumeutar tuboh Fatimah, meukhot-khot tuboh Fatimah, seuakan-akan duroh asoe bak tuleueng, seuakan-akan rapoh tuleueng dub nan teumakot Fatimah keu sosok pemuda itu. Peue neukheun lé Fatimah, "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong jamé nyoe, Ayah! Hana lôn turi, Ayah! Iya lôn, Ayah!" Peue neukheun lé Nabi tanyoe, "Fatimah, bék gata yo neuk keu jamé nyan. Bék gata teumakot neuk keu jamé nyan. Beurangkaho gata jak, beurangkapat gata duek, beurangkaho gata plueng, di ujong keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Dialah yang memisahkan ayah ngon gata. Dialah yang memisahkan ayah dengan dunia. Dia adalah malaikat Izrail." Neutamong Izrail neuduek bak ulée Nabi. Nyoe deungoe beugét, tanda cinta Nabi geutanyoe. Peue neukheun lé Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jemput gata untuk meuhadab Allah. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tapi bagaimana kondisi umatku dikala diriku sudah tiada?" Izrail menjawab, "Muhammad, ndak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu ndak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk. Akhirnya Nabi tersenyum. Izrail geulakée idin bak Rasulullah, geucabut roh Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék bacut-bacut tumét, geupeuék nyawöng Nabi bak teuôt, dudoe bak boh fa, lheueh nyan bak pinggang, lheueh nyan nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi. Peue neukheun lé Nabi, "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah." Bayangkan nak mak meutuwah, Nabi Muhammad jaminan maksum teupelihara bak dau. Ka geupinah sakét sukrat maut, tapi Nabi masih mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana kita masyarakat Siron? Oh, geutarek nyawöng, leubeh, leubeh, leubeh lom sakét. Maka Nabi nyawöng bak pusat geuleueng jaroe geumeudoa. Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bék rasakan sakét nyan lé umat lôn, bah lôn nyang rasa sakét. Lôn tanyong, na cinta Nabi geutanyoe? Na cinta Nabi geutanyoe? Keuneuk teusuet nyawöng droeneuh Nabi, tapi neumeudoa keupada geutanyoe dan singoh manusia yang pertama bangkit itulah Nabi Muhammad. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'as Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkit Muhammad. Nyang Nabi tanyong, "Aina ummati?" Pat umat lôn? Adak meudeh kan jeuet geutanyong, "Aina zaujati? Aina Aisyah? Aina Khadijah?" Tidak. Nyang Nabi tanyong geutanyoe umat, tanda cinta Nabi kepada tanyoe. Ah, jeuet ié lé. Oh, maduk mangat nah. Payah taduek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mamé dah ureueng gampông Siron nyoe. Nyoe lakée meu'ah kursi pih kana taduek ju, ah. Bak kursi, bak kursi pri. Sebab lawét nyoe untuk mita kursi payah habéh péng 500 juta. Bèk tameusipak ulèe ateueh ngon empat won tu. Bukan. Ureueng syik lôn jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad cinta keu umat sampai Nabi keuneuk wafeuet mantong deumeudoa keu, singoh watèe bangkét nyang Nabi tanyong geutanyoe, lôn tanyong umat nyang na i gampông sidroe na cinta keu Nabi? Beuraya su na cinta keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura zikruh. Yang cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet keu Nabi? Ci tunyok jaroe lam kawan bagah-bagah, nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe bagah. Oku kok jai. Ka le beu oh. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa, teuhah babah teubiet su. Ingat Umi, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Hai, jameun na teuingat, nang ilôn teuingat that yoh ubit-ubit lôn. Yoh ubit-ubit lôn i gampông lôn lheueh geuazan lé ureueng azan sika trok ureueng tuha meulhèe droe. Peudeh apa Maé, apa Syambin, apa Dolah. Nyan tika gak mak miet geujak sallallahu wasallama. Kana geukheun basa Aceh, seutia that-that. Ci kheun teuk, seutia that-that Nabi Muhammad, neuyak cok umat. Ha, kheun ju. Boh preh lôn kheun meugoe tan. Seutia that-that mi Nabi Muhammad, neuyak cok umat mi dalam nuraka, di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Nyang sayang keu umat Nabi Muhammad, maka geutanyoe sangat pantas, sangat wajar berselawat kepada Nabi Muhammad. Pakon? Ubena perintah ibadah lam Quran, siapa yang perintah? Soe perintah? Allah yang perintahkan salat, Allah yang perintahkan puasa, Allah yang perintahkan boh zakeuet, Allah yang perintahkan jak haji. Betul tidak? Meunyoe meunan lôn tanyong, nyang perintah seumayang Allah, Allah na geuseumayang? Peue seungab? Kok seungab? Teuga treuk, nyang perintah seumayang Allah. Inong tanyong bak droen, Allah na geuseumayang? Nyan, soe seuôt na, pajan ka lam teusat nyan. Allah hana geuseumbah. Allah nyang perintah puasa, tapi Allah hana geupua. Allah nyang perintah jak haji, tapi Allah hana geujak wa. Tetapi berbicara selawat, Allah yang perintah, Allah pun yang paling awal membaca salat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda hebat mulia Nabi Muhammad, dubna mulia Nabi Muhammad, kita atrét keu Nabi nyang phon. Umi, soe Nabi pertama? Nabi Adam awai dilée dalam menikmati indah syurga bersama Siti Hawa. Ada satu larangan Allah, jangan engkau dekati Adam itu pohon kayu. Akhirnya Adam digoda oleh iblis, godaan Siti Hawa, tergodalah Nabi Adam, pajoh boh khuldi. Saboh salah Nabi Adam ngon Allah, Allah neupeuteubiet Adam keunoe u Nabi Adam neusujud ratusan tahun. Nabi Adam beristighfar. Nyan, na pertanyaan tabok. Na neujak beuet? Hai, na neujak beuet? Kiban istighfar Nabi Adam, ci kheun. Allahumma laka, ha, mubuet. Soe teuoh istighfar Nabi Adam tunyok jaroe bagah-bagah kheun laju. Kiban. Ke semua paham, mengerti enggak? Ci kheun kiban istighfar Nabi Adam, jeuet han? Ureueng tuha-tuha han jeuet cit? Han jeuet. Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Nah, apa keu nyoe dah ceruah? Istighfar Nabi Adam kiban? Rabbana zalamna anfusana wa illam. Itu istighfar Nabi, ratusan tahun Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Lalu kapan Adam diampuni oleh Allah? Pada malam 10 Muharram, setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn dengan hak Muhammad. Ini menjadi dalil tentang ada dalil doa tawasul. Karena hari ini ada ustad-ustad yang mensyirikkan doa tawasul. Ada ustad-ustad yang mengatakan tak boleh doa tawasul, syirik. Ada ustaz nyan dua peue tugaih, nyang peusyirik-syirik gob, peudolalah, dolalah, dolalah. Nyan tugaih jih. Nyoe dalil, bèk peugah hana dalil, hanjeuet tawasul. Yang pertama tawasul Nabi Adam. Ho geutawasul kepada Nabi Muhammad, "Ya Allah, neupeuampon lôn ya Allah dengan hak Muhammad." Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad Adam, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, meugrak ulèe lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasul.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken meusapat dengan nama droeneuh." Geukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Geupeuampon dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Maka sangat pantas, sangat wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe, oi, nan deungoe, leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Ureueng paleng meujasa ngon Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum mak? Hana, ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi perempuan, huwa, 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 ikueh uruek itanom udeb-udeb. Huwa, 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 icok ipéh bak kurma, ingat that lôn na lôn ngieng watèe nyan. Lheueh lahé Nabi, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita mulia berkat perjuangan Nabi Muhammad. Dubna mulia ureueng inong, apalagi perempuan yang sudah bersifat seorang ibu. Ditanyong lé sidroe ureueng bak Nabi, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon yah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhèe goe Nabi geuseuôt keu mak, sigoe keu yah. Dub nan mulia ureueng inong nyang meusifat seorang ibu. Peue teuma lhèe keu ureueng inong, mengandung, melahirkan, menyusui. Ureueng agam cuma saboh, mencari nafkah. Meunyoe meunan, soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat sidroe mak ngon yah? Hebat mak, pakon? Lhèe boh bak mak, saboh bak, toh bak mak lhèe boh, mengandung, melahirkan dan menyusu. Bak ayah saboh. Meunyoe meunan, lhèe boh bak mak, saboh bak, tabalek bacut, lhèe boh mak, saboh ayah. Oh kan? Oh, bagi lhèe boh mak saboh ayah, ka seunang that awak nyoe. Meunyoe meunan peue teuma, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé trok pucôk u beureukat Nabi Muhammad. Pak Geuchik, gampông Siron padum pasaran jeulamé? Wah, blah. Oh, ka jeuet bèk lé, ya. Meunyoe roh 20 maté, wak kèe mita péng, ah. 6 juta 600 simayam. Kali ju 20. Beda aneuk muda weueh lam nyoe nanggroe. Nyan nanggroe. Buet uet peuti keudè kupi tu kan. Jak keudè kupi, weng wifi, beudôh éh poh 4 seupôt. Beudôh éh manoe jak keudè kupi lom teungoh malam uet keudè kupi, woe poh 1, éh teungeut beudôh asa, tuléh bak status, "Akan indah pada waktunya." Piôh, bang! Jeulamé 6 juta, bang. 6 juta. Lagèe jeuet kamoe hai yum meuh ka peutreun jeulamé nyan. Beupeutheun laju nan tan tho kawén-kawén na. Bukai lé ka nyang dub nan mulia tanyoe beureukat Nabi Muhammad, maka sangat pantas kita berselawat kepada Rasulullah. Neutém meuseulaweuet. Taulang lom lagèe seulaweuet Syekh kheun meunoe jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam. Salam alaika ya Habibus salam. Shalawatullah alaika. Umi, watée uroe neupeubasah babah ngon seulaweuet nan deungoe Umi. Rayeuk that keuleubehan seulaweuet, lôn peugah bacut. Salah saboh keuleubehan membaca selawat nariyah. Neutoh. Kiban selawat nariyah. Allahumma shalli shalatan. Ka jeuet, ka jeuet. Ka jeuet, ka jeuet. Nyang teungoh beungoh baru lheueh. Cit meurangkasoe nyang baca selawat nariyah setiap suboh 40 kali selama 44 uroe. Tiep-tiep suboh 40 goe selama 44 suboh, Allah kabulkan hajatnya. Diberkati selawat nariyah. Bék na boh irama lagée tanyoe na meujan lheueh. Allahumma shalli shalatan. Nyan 40 goe minggu lusa lheueh. Meukiban cit bék boh ira. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina sampai habéh. Ya, na keujeuet bék meuseulaweuet. Na deungoe Umi, leubeh-leubeh ureueng inong kok mangat, ya. Nyan teuh beungoh lheueh beudôh éh rhon broh ikeue rumoh, meuseulaweuet. Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Tinggai beu oh. Tambilan rah pingan, cok sabon rah pingan, uek pingan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Tinggai beu oh. Tambilan rah breueh lam pruet kosmos meusila. Umi, dari pat asal breueh? Ka beutôi daripada lah. Ha, mungkin dari kaméng, mungkin. Asal breueh daripada, asal padé dari pat? Dari blang. Nyang ka ulok-ulok jua-jua. Asal padé bak nur Nabi Muhammad. Watée Allah neupeugah Nur Muhammad neuciptakan ceureumen haya, Nur Muhammad ilôh droe bak ceureumen, iteubiet nam neuk reuôh, peuet neuk sahabat peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dua neuk treuk, nyang keulimong neupeugét bungong mawoe, nyang keunam neupeugét padé. Maka teupajoh bu sunat berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watée neurah breueh neumeuseulaweuet. Pasoe breueh lam pruet kosmos, sambilan neuramah-ramah breueh meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Mulai malam ini, hilangkan lagu di bibirmu, obat galau salawat. Gadoh ngon lagu sabe-sabe. Ya inong bi lagu cit. Apa tak ada cinta di seberang sana? Awak nyoe kheun, kupandang-pandang adek dari seberang. Maksud jih blah di tu jih. Ha, bék doh ngon lagu. Nyan ureueng tuha bék doh lagu tuha. Nyang ka umu 40, 50, 50. Nyan lagu murut droe geuh. Ya paléng hana, ya Kak Epi Tamala lah. Nah, deungon sampôh broh ikeue rumoh. Di mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Fauzi. Meunyoe meunan malam nyoe, bék lé nyan peusit, basahkan bibir dengan berselawat kepada Nabi Muhammad, maka sangat pantas tamaulud keu Nabi. Pakon gaséh sayang Nabi keu umat luar biasa. Ka lheueh neumaulud. Ka lheueh neumaulud. Meunyoe meunan, maulud itamong lam beuntuk ibadah, kareuna maulud nyan khauri syukur nikmat, ibadah han geutueng lé Allah meunyoe kon deungon ikhlas. Cuma satu yang diterima walau tak ikhlas, itulah baca selawat. Sedangkan ibadah yang laén han geutueng meunyoe kon deungon ikhlas. Meunyoe meunan, maulid nyang pertama ureueng siron ka lheueh geumaulid na ikhlas? Bit. Hana rot até tang. Meunyoe ikhlas jiseuôt sigoe malam nyoe. Soe le neusie manok potong ngon manok gampông? Le manok gampông, han lôn patéh. Hai kan han jeuet manok potong, jeuet. Bèk neusie manok mirah, nyoe lôn peusan Pak Geuchik bak umat droe. Bèk neusie-sie manok mirah. Oh, manok putéh ka jeuet. Nyan manok mirah meunyo hana beutôi ureueng tagun, teumasak ngon silop swallow, meungakap silop swallow. Nyoe meulasah boh nyang mangat-mangat, ba meulasah. Asoe pha, asoe dada, taku ngon sayeuep pajoh keudroe. Eungkot muloh sikhan ukeue ba keunoe sikhan wiku ap keudroe. Udeueng jak bloe keudè, udeueng wat nyang raya-raya wat. Nyang tuléh bak iku 35 wat nyan ba. Nyan ladôm neuba meulasah sayeuep, ilôn peungalaman mak, weueh that aku ingat. Jameun lôn jak meudike-dike maulid. Kamoe meudike cukôp seumangat mak, deungoe panggong peulom dike lingiek. Nabi neuyup-yup geundrang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thôn hijrah Nabi prang-prang. Kok seumangat kamoe? Tek, ha? Sambung laju nyan. Tek geubagi bu cukôp seunang, watèe pajoh bu cukôp mangat. Ilôn leubeh ke pha manok teureundang, paih lôn kab ka bak rhue. Maka meu'èh laya that nah. Hati-hati, boh nyang mangat-mangat. Mak, kiban mak muphom ikhlas teungku, ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk meukeureuléng keu peue laén. Itanyong lé gob, hai ibu keuchik na neumulod. Akibat hana mulod lôn keu nyang Pak Geuchik, hana kumulod keu hana mangat. Eh, karena hana mangat. Beudôh kamoe agam peunguman, masyarakat Siron tuha muda aneuk agam jak samadiah u gampông Pulan nyang geupakat lé Bang Pulen. Karena Bang Pulen nyan tokoh di Siron nyoe, ureueng berpengaruh, ikheun lah até, han tajak hana ma, sama dengan lil hana mangat kon lillah. Watèe lil hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Gampông, mulod beu-ikh. Nyang keudua, bak mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue peue mantong nyang tapakèk bak mulod beuhaleue. Bèk sampoe iyah sinyak tanyoe mulod i gampông Siron, gadôh manok i gampông sagoe jih. Ikheun lé yah sinyak, "Pajan mulod?" "Uroe Minggu, insya Allah, Ayah." "Hai Sabtu ka tamasuk, ka tamagun-magun." "Ayah mita manok agam lhèe boh neubloe." Iték meupeuet boh, insya Allah kan meupeuet saboh geurupoh tabloe. Bit-bit saboh geurupoh. Uroe Sabtu ipuwoe jih manok lheueh saboh, teungoh nam saboh. Manok ka ipuwoe kali ték-ték. Teuingat na peurumoh pat teuha pasai poh 3 malam. Rupanya ho lam geurupoh poh incah ipusoe. Artinya manok cu ndak boleh. Alèh nyan bèk neumaulid lom ngon péng hareuem. Bèk neumaulid ngon péng judi. Yah sinyak tanyoe meuseu beureutoh seulot malam baroesa. Ha, nampak péng 15 juta, ngon péng nyan bèk neumaulid han geutueng. Alèh nyan bèk neumaulid ngon péng leupie. Ibu tahu nggak apa itu péng leupie? Kon péng lam kolokaih, péng S2, sabu-sabu. Nyan péng sabu-sabu bèk neumaulid. Ho droeneuh Pak Geuchik Teungku Imum, teukeudi na ijok leumo lé awak toke sabé keu maulid bèk neutueng. Karena ibloe leumo ngon péng leupie, leumo nyan leumo leupie. Meunyoe leumo leupie, péng tagun han masak. Nan deungoe? Ya, alèh nyan lom bèk neumaulid ngon péng riba. Uroe nyoe riba rata jurông, rata gampông itamong ya intat. Péng simpan pinjam, rentenir dan bank keliling. Tolong jawab dengan jujur, gak ada dusta di antara kita. Na itamong péng nyan keunoe Siron? Péng simpan pinjam, ya ipeu-utang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Biasa itamong ngon Honda Revo itam nyan. Na BLK tam BLK, na itamong keunoe gampông nyoe? Na gadoh deungoe. Oi, na itamong? Hana. Na, oh, na, ka saboh. Ka lheueh keu lôn saboh lé. Lheueh na itamong, na neucok. Nyan nyang penting. Han mungken itamong nyang hana soe cok. Boka, sidroe ureueng tanyong bang pakon neuplueng, kana ipeucrok. Pakon neupeucrok, kana iplueng. Nyang meunan cit, pakon itamong karena na soe, boka. Oh neucok péng nyan, neuteupeue péng nyan riba. Bèk meukeuleuh kata kucruk ngon mim tu. Na neucok mi, na neuteupeue péng nyan riba mi? Teupeue. Man neuteupeue nyan riba, riba neuraka, keupeue si neucok? Hana pat ngieng la, beuka. Seulama neucok-cok péng nyan na meuhi kaya nyan. Pat takue bagagai that si meukuyen. Adak meudeh teuh hana cok péng nyan lheueh-lheueh taéh meugroe-groe teuh. Nyoe seulama na péng nyan poh 3 ka trok nyan tit-tit, setor. Keu lam besok aja pergi nyak, gak ada uang hari ini. Bahasa Indonesia rhot cuaki keumong jeumukam tu. Ya, hati-hati. Ya, keujeuet lôn peuingat malam nyoe. Neupeugah saat nyoe tateupeue péng nyan riba, Teungku, pakon si neucok, hana pat lôn ngieng laén. Manusia neupeujeuet lé Allah sempurna, betul tidak? Kita punya akal. Hai, binatang na akai. Nyoe kon gasa bahasa lôn. Allah gasa di lam Quran. Ulaika kal an'am. Nyan ayat Quran. An'am nyan binatang, malah geubeuet lom, bal lahum adal, sesat lom geubeuet. Nyang bèk na peugah teungku gasa, teungku tu kasar kali. Hai, kon gasa, kana bahasa Aceh. Bahasa Indonesia meugasa dan. Toh contoh, ci kheun bahasa nyoe contoh, contoh, boh contoh, bèk beungèh keu lôn. Jak lét leumo, gasa bukan? Ci kheun bahasa Indonesia, kejar sapi sana. Kan gasa dia. Bukan lé. Lôn lakèe meu'ah Pak Geuchik, lôn ureueng Binai Pasi Pak Geuchik. Rumoh lôn ngon laôt 400 meter. Ureueng Binai Pasi kon klo prip, klo klakson barang. Ha, jadi nak gasa-gasa bacut maklum. Nyang kamoe Binai Pasi jih buet tarek pukat. Mau tarek pukat putra bak abah keuh? Aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan biasa. Bukan lé. Wah, bak lam kon nyan boleh peugah. Mak, itanyoe na akai tateupeue nyan apui, tapi lam apui tabloh. Lôn boh contoh laén, nyan lorong. Neupeuleueh leumo limong neuk lam lorong nyan. Neupeuhu apui bak ujong lorong ubé pentas nyoe. Nyoe ubé panggong nyoe hu apui. Leumo hana akai. Ci neupicrok leumo hana akai nyan. Teuh apui, leumo hana akai. Igrob lam apui, pui gisa u likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong. Hai jak, ireuneuh na akai, lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Peugah lé, "Ya Allah, teugeubri bala, apa salah hamba?" Pam dah berdua. I meulasah Teungku Imum meudoa, meulukok-lukok, "Allahumma dfa'nal bala wal ghala." Lagèe main karate meudoa. Bak tulak bala, lam gampông lakèe bala. Peue lakèe bala? Pajoh ri. Oh, kalon keunoe. Lam kitab Tahrir jilid keudua. Tahrir Al-Syarkawi jilid keudua bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, wa syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh riba. Peuet droe ureueng nyoe keunong laknat bak Nabi. Kiban muphom laknat Nabi, dibenci kita sebagai umatnya Nabi Muhammad. Na seudeh teuh, han geutueng keu umat Nabi. Seudeh. Nyang keujeuet malam nyoe ka jeuet piôh syara. Piôh. Teuma teungku pakon teungku geuteupeue hareuem tapi geucok? Lôn jaweueb, kon lôn jaweueb, lôn peugah tutoe Rasulullah. Peue neupeugah Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até untuk pandangan akhé. Toh contoh, ikheun lam ulèe teuh, lôn nyang peunteng beuna moto Rubicon ataupun LC Land Cruiser. Meunyoe kamoe agam-agam, kamoe usahakan HP beu-HP Abang Da, S25 Ultra, atau Z Phone nyang lagèe kulkas dua pintoe. Hana péng mita cara beuna HP nyan. Lôn beuna rumoh dua tingkat, hana cara péng mita. Lôn beukeurupok duek bak kursi dewan, walaupun uang dimainkan. Lôn beujeuet bupati, walaupun uang digoyangkan. Soe gok meunyoe gok teujadi, hana ia geulé keu nuraka, geutôb lé Allah pandangan nuraka, karena lam tangkorak dunia. Han mustahil. Kemarin Bunda Eliza gerebek orang mereka itu, ada ditangkap itu anak mahasiswi itu. Ujong-ujong geutanyong sidroe pakon, lôn bayeue utang pakon, pulan puléh, lôn hawa beulagèe gob. Sampai na jaweueb peugah, lôn hawa nak bloe iPhone 16. Rupanya nak bloe iPhone 16, korban iPhone droe. Hana ia nuraka. Pakon ureueng beuhe geumeukat sabé, tujuan nak le péng, nak na péng, nak kaya, karena niet donya. Pakon lakoe beuhe koruptor, karena cinta that keu peurumoh. Ikheun lé peurumoh, "Papa." "Ya, Mama." "Iding, kenapa sih Papa nggak ganti-ganti mobil? Mama nggak mau lagi Vanda itu. Kalau ada urut tu geruduk, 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 geruduk di urut tu. Papa kan keuangan di kantor, Papa ambil dah sikit kan nggak apa-apa. Nanti kita tutup. Papa ambil dikit, Mama maunya HRV pakai sunroof." Ilakoe bak ipeureumeun keu burông tok-tok nyan. Cok péng, ceumucue péng, jak bloe moto. Ujong-ujong nyang sôk bajèe kunèng soe, peurumoh peue lakoe? Lakoe. Kasus KPK. Gara-gara peue teuma? Pikiran keu donya geutôb pandangan lé Allah keu akhirat. Geutamah lé Nabi beu treuk, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah, Allah peuudép até nyang ka ma. Soe kheun manoe nyan? Keujeuet até manoe. Até nyang ka maté, bèk tahe na inoe. Nyan kai lé, meunyoe meunan mak, pike keu akhirat, peue pike keu akhirat? Hab tamat péng gob, 1000 rupiah péng gob. Teuingat, ya Allah, 1000 rupiah péng gob neutanyong singoh, "Min aina 1000 rupiah?" Pane péng 1000? Kiban geutanyong singoh? "An malihi min ainaktasabahu?" Dari pane harta ka usaha? Geutanyong lom, "Wa ma anfaqahu?" Lheueh na harta ho ka ba? Ha ék tajaweueb, ya Allah, jangankan lôn jaweueb ata hareuem di hadapan Droen, ya Allah. Dum haleue ha ék lôn peugah cerita saboh ék deungoe. Hai peue ha ék meudeungoe tok, bukan lé. Masa Nabi Allah Musa selalu, meunyoe kon Musa Isa, cerita jih, na sidroe ureuëng kaya meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk, meunyoe hana soe tem jaga kubu seulama 40 uroe 40 malam. Geupeugah peungumuman, peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, seupeurlhée harta lôn lôn jok. Na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geujok péng. Ubena ureuëng gampông mandum ijak, "Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga." Dudoe geupeugah. Tapi jaga aneuëk lôn kon di ateueh kubu, peucit lam kubu. Ku huruek saboh teuk sampéng manyét, manyét saboh keukah saboh. Dudoe geukheun lé ureuëng nyan, "Meunyoe lam kubu jaga, neujaga keudroe neuh." Jak woe jamé mandum meugeubeudoh di ureuëng gasien. Ureuëng gasien harta dua peue sagai, taloe ngon galang. Inoe peue kheun? Paci, kampak peue kheun? Galang. Meunyoe kamoe Pidie galang, inoe peue kheun galang, ha? Eungkot. Ah. Cangkôi meunoe. Nyoe ata teumeutak galang. Galang. Harta gobnyan taloe ngon galang. Bak geupike meusém ék u glé pih ka hék that, meusém ujeuen han ék gak koh-koh kayée lé, bah geukumiet kubu 40 uroe nak meurumpok péng 5 miliar. Geukueh uruek dua boh, uruek keu manyét saboh, uruek keu ureuëng udeb saboh. Lheueh geuseumiyueb, malam peurtama geujak Mungkar Nangkir kon bak manyét, bak ureuëng udeb geujak. Geukheun lé gobnyan, "Ho, kon lôn, ipak manyét deh." Geukheun malaikat, "Ka beutôi kah aju ilée." Geutanyong teuk, "Man rabbuka, man imamuka, man ikhwatuka?" Mandum ubena man, man, man nyang geuteupeue seuôt. Gasien-gasien taat keu Allah. Sesen keudua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang peue kayée ka koh, teupo kayée ka koh, lheueh ka koh kayée ho ka ba kayée. Sehingga persoalan galang gohlom taloe ngon galang mantong 30 malam. Lheueh buet han ék lé geupreh geuteungoh bateue gak woe. Geukheun lé po kubu, "Bék nilai neuwoe neusaba 10 malam treuk. Neujaga kubu aneuëk lôn nak kubi péng." Peue geukheun, "Hana payah bi péng hari. Nyan péng cok pulang, galang-galang lôn, taloe-taloe lôn cok keudroe hari." Han ék geutanggong jaweueb, nyan galang ngon taloe han ék geutanggong, apalagi bermain yang haram-haram. Nan deungoe. Hai, nan deungoe. Uroe nyoe pakon udeb le that habéh biaya. Heuet rayeuk. Na pengen mak udeb bék le habéh biaya? Na pengen? Na pengen. Meunyoe udeb nak bék le habéh biaya, udeb bék le that gaya. Nyoe fashion nomor satu. Tateubiet jak kota Banda Aceh, sang-sang keu gampông sidroe tinggai. Teuta-eu gaya peurumoh payah takheun, "Masya Allah." Payah kheun, "Subhanallah, tabarakallah." Nyan ta-eu ucong peurumoh, ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Nyang ku. Teuta-eu gaya sang-sang peurumoh sekda, trok u sidroe meukeunong sekdes na soe tueng. Nan deungoe. Nyang keu jeuet Imam Ghazali kan na geupeugah. Peue bah Imam Ghazali? Hi meurangkasoe i meuduek-duek ngon ureuëng kaya. Geulhom lam até hubbud duni, cinta donya. Raneuk neumeu'en bestie-bestie droen orang hebat. HP mewah bestie droen, tas sampéng muhai, jilbab muhai, budak bermerek, lip berlabel. Karena teumeu'en ngon ureuëng kaya, treb-treb raneuk hawa lagée ureuëng, sehingga watée hawa nyan keuh hana deuh lé haleue ngon ha. Nyang keu jeuet udeb bék le, mak, bahagia kon bak gob iduek, bak soe sit bahagia? Bak droe. Deungoe lôn peugah konteks bacut. Ingat, nyoe nyang na HP tuléh juh ikot ulang lé lôn. Update status tu. Peue kata-kata jih? Ngieng na mandum. Bahagia bukan pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh cuntoh. Neuduek ngon suami lagée lôn duek nyoe bak teras rumoh. Nyan jalan. Lewat gob jak meu'en ngon lakoe. Jaroe peuduek bak pha lakoe. Isinong nyan keueng cong bahu lakoe rab isawak meunan. Droeneuh neuduek bak teras geram. Ayah, ini eu gob eh. Ti teupeu ya, meukiban seunang keu lagée droeneuh taho hana ba teuh. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak meu'en jih, nyoe bukon? Rupanya ureuëng jak meu'en jih pih ngieng ucong droeneuh. Icukéh peurumoh icong honda, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih, bak traih rumoh iduek bahagia, ka lagée kah tiep uroe ka pakat jak. Teutab pareksa bandua hana bahagia, pakon? Hana pandai mensyukuri nikmat yang Allah beri. Na deungoe nyan? Na deungoe? Udeb bék peuturot nafsu, beulagée ureuëng awai peugah, jak balaku linggang, pinggang balaku ijak, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Kana meunyoe lét nafsu nyoe habéh-habéh umi. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureusé lagée tang meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Habéh-habéh. Teungoh mangat Honda Nmax, sang-sang mangat PCX. Ban mantong takredit Avanza 2022, geulô habéh tok kredit, ikoh lé Innova Reborn, sang-sang kapaih Reborn. Ka tok kredit jih. Baru tapakée HP nyoe sang-sang mangat HP jih. Rumoh ban tacét mantong warna nyoe sang-sang paih warna jih. Han putôh pu. Kamoe agam meunan cit. Teungoh mangat moto nyoe hawa moto jih, kana peurumoh pijuet, sang-sang hawa peurumoh tumbon. Pijuet tan ék dingkue tumbon dan dingkue tu. Ha, lagée jih hati-hati, bék galak peuturot hawa naf. Woe bak sot, mulod bék na ata ha, nyang keu lhée, bak mulod bék na perbuatan haram. Toh perbuatan haram, bék meuadok-adok inong ngon agam, bék. Nyan na teurimong ureuëng inong mulod bagi dua aju. Bah likot ureuëng inong ikeue ureuëng agam. Kupeue nyang meusapat-sapat. Ladôm na mulod lôn lheueh lôn ureuëng jak-jak. Nyan ureuëng inong jak duek, jak antit, jak theun bu inan. Jak theun bu mulod. Meunyoe kamoe deh kon theun keureutah. Ha, jeuet na. Adakala uroe mulod na dike, na dike-dike lingiek. Ataupun dike-dike péh hadrah, jak sama-sama nonton, ureuëng inong pih nyang nonton, meusapat-sapat keunoe keu panggong, inong-inong agam hanjeuet. Ka péh-péh bahô ureuëng inong ureuëng agam, peue lom roh péh-péh bahô ngon mantan jameun ka bahaya ju. Arab péh bodoh. Yeh, Bang Fauzan agoe. Ka mak jaroe, pajan abang oh. Nyan jaroe hana peuleueh-peuleueh lé nyan. Ka lagée lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, ha, ha. Ha. Cok lom HP, ujong-ujong CLBK. Cinta lama bersemi kembali gara-gara maulid. Nyang keujeuet, nyoe lôn koh bacut. Sebab ata ka lôn meulayeue peugah, langsung nyoe lôn peugah. Jangankan maulid, pesta pun bék na adok-adok deungon keumaksiatan. Uroe nyoe lôn kalon pesta tanyoe lam gampông ka iteubiet i luwa garéh pesta. Nyoe lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi pesta nyang geuyue lé Rasulullah. Nabi pernah neukheun bak Abdurrahman bin Auf. Peue neukheun Nabi? Tapeugét walimah bak peurnikahan gata walau sineuk kaméng. Walimah nyan khanduri geuyue hidang makanan keu jamé. Dan Nabi watée geumeukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah geupeugét walimah, geuundang jamé geubi hidangan maka, nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawak dengan susu kering. Ini dalil tentang ada perintah, ada anjuran dari Rasulullah untuk peugét pesta perkawinan, kheun bahasa kitab walimah, kheun tanyoe pesta perkawinan. Dan Nabi neupeugah lam saboh hadis, pesta pernikahan nyan geuyue peuzahir. Makna peuzahir geuyue peumasyhur dengan menikah fil masajid, lam masjid. Sunat menikah lam masjid. Alèh nyan geupeugah lé Nabi, pada hari pernikahanmu geuyue khok dafuf. Dafuf nyan reubana. Trok linto barô. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Geuyue khok. Ka han takhok nyan tameuidalae, tameuseulaweuet bak uroe pesta. Trok linto barô, ya Nabi, salam alaika. Tapi uroe nyoe ata nyan mulai dibalek bacut demi bacut. Tanyoe po rumoh lôn wajar lôn peugah, kareuna lôn jak dakwah, lôn peugah bak droen bék neupeubuet-buet ata hana manfaat. Bék abéh péng bak hana peureulée, neuundang MC, MC peugét acara dum. Kon hanjeuet undang MC boleh, tapi sekedar bék meulangge ngon syariat. Bék sampai gara-gara jih teujadi joget-joget maksiet, itu panggong dara-dara barô joget-joget. Na peue hana lagée nyan? Dum ka, peulom nyang meukawen nyan areuti-areuti. Miat nyoe kheun Aceh seleb. Peugét pesta joget-joget, goyang-goyang, itu dikeluarkan daripada nalar agama. Ndak boleh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Di saat lôn sampaikan hal nyoe, padum malam likot, na ureuëng nyang beungéh, teupeh, lôn hana pikiran, pakon hadis Nabi. Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban. Watée Nabi neuba agama dianggap terasing, ikheun lé jahiliyah, peue Muhammad ka seudeh? Ya peugah Allah Tuhan meudeuh takalon dan meutamat hanjeuet, dan Nabi neukheun, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Teungoh akan trok saboh masa, Islam juga dianggap terasing. Peue makna? Di saat kita menyampaikan kebenaran, dianggap itu salah. Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Lôn peuingat malam nyoe bak droe. Apabila buet salah tabiarkan terus berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Deungoe beugét, nyan ka jeuet piôh, bék na itiron nyoe. Kon hanjeuet undang MC, meunyoe na MC leubeh lagak acara teratur, tapi beumeusyariat. Peue teuma tugaih gobnyan? Tuka ranup lampuan, tuka payong, peusilahkan dua meumpelai cong panggong, yue tamong lam rumoh keudeh seukian droe pajoh khauri, peuturi mertua, peuturi meulintèe, peuturi abang ipar, silahkan. Acara peuet capli, silahkan. Keupeue nyang jak goyang-goyang? Keupeue? Nyoe bék na Pak Geuchik gampông droeneuh, di bawah droeneuh pimpin. Biet cit rumoh nyan hana geudeungoe, droeneuh keuchik, droeneuh imum, bék jak rumoh nyan, bah khauri keudroe. Nyoe hai ulok-ulok. Peugét i luwa pesta panggong beubeuraya kan hanjeuet. Tapi bék ulok u kalon peuék tim-tim bridesmaid ucong panggong joget-joget. Ya Allah ya Karim. I tim bridesmaid nyan teuh ithok bajée hanjeuet meuta-eu pih. Teutap bajée warna beuwarna kilat-kilat. Meunyoe maron, maron kilat. Meunyoe ijo botol, ijo botol kilat. Lheueh cok bajée seumpet, intang kieng likot pakai renda lom. Beumeubeuntôk meunan. Ukeran teuieu lé gob sibeudeuh ju keunan. Na malée lom, gob meukawen tanyoe lom neuraka, urusan. Nyoe gata nyang dara-dara deungoe keunoe. Bék teuhing, hing, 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 neupeugah. Nyoe hai. Hana peue urusan, ata salah hai, deungoe lôn peugah tôb aurat ureueng inong. Lam kitab fikih aurat ureueng inong wajéb tôb dua. Toh dua. Yang pertama tôb warna aurat, yang kedua tôb bentuk aurat. Kiban tôb bentuk, bak meucindot bék deuh cindot, bak lhok bék teupue gob na lhok. Nyoe dicok bajée hai toh meujak, pih, dijak. Meuah cakak mak beuh sidi meutipék u luwa. Na malée lom. Tan. Nyoe lagée nyoe bak pesta, nyoe pesta nyan menjadi ladang na neudeungoe? Hei, na neudeungoe? Bék ulok-ulok. Nyoe Pak Geuchik Teungku Imum beusibak agam lam gampông. Nyang nyoe, nyoe nyang kon lé Aceh deh. Ya, ulan. Ah, bék na peutimang hana mangat, hana mangat. Agama reuloh aju-aju. Nambom. Nambom. Buka. Na saboh teuk tamah lom. Tunangan. Uroe nyoe tunangan ka iteubiet i luwa jalur agama. Pinang nyoe geuyue lam agama. Tatanda bék icok i gob, i gob hai bloh lé keunan, ka na po. Tapi beumeusyariat, peue pasai jak ba ureueng agam intu-intu barô ba, lheueh peugah ba ureueng tuha. Nyoe kamoe lam peuneurut trok teuka keunoe siron. Jak eu bungong nyang na i gampông nyoe. Bungong inoe cukôp seureubak bèe ipo meusab-sab keudeh u lam peuneurut. Pane bèe bungong lam pot-pot ka beureudoh. Sabé teupuek bungong-bungong, habéh wiek-wiek bungong linto barô, pane bèe lom. Ka, alèh nyan seuôt ureueng blah noe, alhamdulillah trok teuka dari lam peuneurut keunoe gampông kamoe. Memang beutôi na bungong bak rumoh nyoe, tapi bungong rumoh nyoe manyang bacut. 20 neuk reunyeun barô trok teungku pot. Seuôt blah deh, bèk meu-20 50 kamoe meupot. Tapi uroe nyoe nyang na meuba neuk reunyeun dua neuk. Untuk teumak cok bungong meuba 18 neuk treuk. Sehingga beudôh teuk teungku agam pusok in, biasa naik pungui, putra nan pungui ubeut nyan ekor pih keunan. Oh, dekor, hai peue ekor. Dekor, pungui bacut. Alèh nyan peuduek inan meusé nyang meukawen nyan, soe na nyang agam nyan. Syukri. Tunangan dengan Fitri. Beuti S love F, peugét lambang incin. Beudôh Teungku Agam, sam pusok incin. Mat jaroe inong pusok incin. Ya inong mat jaroe agam. Foto upload, hihi, lé inan. Nyan soyu nyan. Soyu pat kitab jeuet nyan. Nyang keujeuet bèk galak nyoe kadang-kadang lakèe meu'ah. Na tokoh pi ka gampông nyoe, gampông Ilangén. Na tokoh-tokoh gampông nyan kan na Teungku Imum uroe nyan, na Teungku Imum, na Pak Geuchik, na Sekdes inan. Bak geupike, alah meubuet aneuk manyak. Pane aneuk manyak reutak nyan, ka jipeugah aneuk manyak. Bak biarkan ata hana peureulèe, nyan keunan teujadi unsur maksiat. That maju, "Oi, lôn imum, hanjeuet meunan." Weh, nyan barô cocok. Na deungoe? Bèk ulok u, ka han ék tapeujuang agama, han ék tabi ileumèe keu gob, han ék tapeubeuet gob, bèk tareuleuh ata nyang ka. Jeulaih? Jeulaih? Gara-gara padum malam nyang likot beredar video lôn balak MC. Panas lapangan. Sare awaknyan tam tu meucakap lôn. Hana urusan. Ha, nyang ka kumanoe teutap bulut han kusurot. Pak ya ida, ida. Nampak mana? Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Watèe buet salah ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham-tham, oh tatham menjadi ladang permusuhan. Na muphom mi? Woe bak thot. Mulod bèk meuadok-adok inong ngon alèh nyan mulod lom bèk na buet hareuem, bèk keubah seumayang. Sibok bak preh jamé luho, sibok bak preh jamé asa, seumayang tan. Nyang lucu kan nyan, panitia dakwah teuh seumayang. Cukôp meuiblis. Bèk lé, meunyoe panitia mulod, panitia dakwah hana seumayang, na palis? Lôn tanyong, adakah palis mereka itu? Jawaban, palislah. Jeulaih? Peugah droe Islam, seumayang tan, hék geuazan Teungku Imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun Teungku Imum seumayang lé, "Teungku Imum, sakét dak pruet ku." Untuk geusalop, ikah droe teuk, luweue kuto. Nyang seumayang hanjeuet teupèh. Malam nyoe lôn peugah syedara lôn, aduen lôn. Seuréng tapeugah-peugah kafé panco Islam. Seuréng tapeugah-peugah Yahudi panco, tapi malam ini ndak usah lagi salahkan Yahudi dan kafir. Mereka memang musuh kita, tapi uroe nyoe nyang panco Islam kon gob, kita siapa? Mereka yang meninggalkan salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuleuh. Lôn tanyong di siron nyoe na peue hana ureueng hana seumayang? Na, berarti na ureueng peureuleuh agama. Mi, na seumayang, Mi? Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat, salat zuhur jam 6, poh 4 luho. Brat sakét. Luho 4 rakaat, asa 4, 4 tamah 4, Allah buka syurga lapan, amin. Maghrib 3, isya 4, 3 tamah 4, 7, Allah tôb nuraka tujoh, amin. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa, amin ya rabbal, han meumadang amin, amin, tok meunyo tan seumayang. Muphom? Bèk beu seumayang. Allah, Nabi neujak cok seumayang lewat Isra dan Mi'raj. Ubak ateueh langèt keutujôh, tembus Sidratil Muntaha. Meunyoe meunan putra, salat jalur mi'rajnya kita kepada Allah. Salat jalur dekatnya kita kepada Allah. Salat jalur munajah kita dengan Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Neupeugah lam kitab tasawuf, seberapa dekat kita dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan kita. Tapeutoe droe ngon Allah sijingkai, Allah sihasta toe ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di saat tahudép lam gaséh sayang Allah, udép lam rahmat dan bahagi. Nan deungoe. Hai, bèk ilèe. Makhluk paling sempurna siapa? Siapa? Hai, peue lé han seuôt. Makhluk paling sempurna di dunia ini siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadi. Pat lagak manusia ngon binatang? Manusia punya akal, manusia punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal. Bék ilée seunang beuh, lagak tanyoe diri keujadi. Bukan di sisi arat penilaian Pak Geuchik, mantong göt manok ngon tanyoe. Umi na manok di rumoh? Singoh beungoh umi cok breueh saboh reugam, umi cruk likot moh. Bék ilée isi ron cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon merdu cit beutôi. Krrr, ijak manok? Ijak. Na akai manok? Soe kheun na nyan? Manok hana akai, oh, tahôi ijak. Tacok ôn keureundong, tahôi kaméng, ba. Ijak kaméng? Ijak. Tajak u lampôh na tapula bak bi lampôh. Tukang kuh-kuh boh bi soe nan nyan? Mister Bai alias bui. Taheuek-heuek bui idang peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng. Manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gata teungku deungoe, kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek? Kaméng beudé. Kota Banda Aceh lam Peunayong umumnya poh 6 ka itôb keudè wong Pehung nyan. Poh 6 itôb keudè, hana tateumeung teungoh meugreb Cina meuwét-wét. Tapi nyang meuwét-wét teungoh meugreb Cina raya mata. Cina ubit mata hanya ilop lam kamai. Nyoe Cina, Cina nyoe wét-wét nyoe. Huak geubi tsunami ka mubuet. Eya, eya Rabbana, ya Tuhan kamoe. Ka mulai. Ulok-ulok. Mata na deuh kalon masjid tapi tutôp. Geupinyueng na deuh deungoe azan hana ipuru. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, Rhoma Irama. Hai, saboh contoh saboh teuk nak gak meunyum. Kadang ngon kaméng nyoe hana meunyum. Umi neuturi asèe. Lakèe meu'ah, neudeungoe babeh lé. Nanti na cok neujah. Nyoe kuato ka biah lé. Asèe tapeutimang lé geutanyoe, peue tabi keu umpeuen asèe tuleueng. Tuleueng tabi keu asèe, asèe itundok keu po nyoe bukon. Meuseu soe nan, nan asèe Bob nan nyoe. Bob, langsong ijak. Huh, langsong ijak. Peue nyang iyue, Bob picrok. Huh, huh, ipicrok. Maksud jih kalong. Asèe nyan. Peue tra tabi tanyoe keu asèe cuma tuleueng, tapi asèe ipatoh kepada atasan, ipatoh kepada pemiliknya. Betul tidak? Tanyoe peue tra geubri lé Allah, Teungku? Nafah geujok lé Allah, muka lagak, geupinyueng lagak, idong lagak, tuboh lagak, pangkat, jabatan, kekayaan, fasilitas geujok lé Allah, bu geujok lé Allah, tapi pakon teuhôi lé Allah hana patéh. Soe gét tanyoe ngon asèe? Neucok sigoe treuk, soe gét tanyoe ngon asèe? Lakèe meu'ah gurèe, kon gata. Anjing gitu loh. Apa? Nan deungoe mana? Geujeuet malam nyoe sadarilah dan insafilah. Insya Allah, Allah berjanji, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Oh, bit-bit. Padahai meunyoe Allah peugah hana payah gak boh inna, hana payah gak tokét tapatéh cit. Tapi geupeutokét cit. Oh, bit-bit, oh. Salat mencegah keji dan, tapi pakon di lapangan Teungku, ureueng na geuseumayang akai kok brok. Seumayang na geucue ata gob na, seumayang na geupeungeut gob, seumayang na geukheun keu gob pinah. Bukan salah salat, tapi salah pribadi dia, ndak punya ilmu tentang sembahyang. Seumayang ramé ureueng jeuet, tapi ileumèe seumayang hana. Maka wajéb jak beuet. Nan deungoe. Nan deungoe. Bèk lé neukeubah seumayang. Walau akai mantong brok, walau mantong meujudi, walau mantong meuagam, walau mantong meuinong, walau mantong ceumucu, walau, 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 walau. Seumayang bèk neuku, nan deungoe mi, nan deungoe ka woe bak thot lom. Jamaah yang dimuliakan Allah, jeuem ka tunyok 11.30, tinggai siteungoh treuk. Boh jiteuôt lé bèk hana urupak ré meunteuk, poh padub tawoe. Poh 1, bit poh 1. Ha, tinggai droe ka woe lôn. Leulah that. Dari tanggai 1 buleuen 9 ureueng, Pak Geuchik. Hana piôh. Nyang na piôh malam Jumat di malam. Malam Jumat hana lôn jak dakwah, Pak. Beureukat lôn jak cit, Pak Geuchik. Lam 4 thon nyoe, ikheun lé aneuk lôn nyang phon. Teurasa nyan. Meudup lôn jantong. Peue ikheun, Abi tiep malam dakwah. I rumoh simalam tan Abi dakwah. Ilôn jiôh pikeran, nan teupeue ya lôn takot ikheun bak mai, neumita phon dakwah laén rumoh nyan nyang ya ku. Makanya malam Jumat itu ndak bisa diganggu gugat, bui sampéng rumoh dakwah hana jak. Bukai lé iklan dakwah bak na buka. Iji udeb bèk serius-serius that. Peulom dakwah akhir zaman. Nyoe lôn jelaskan bacut. Kadang-kadang na pendakwah lucunya banyak. Lôn peugah malam nyoe beuh. Nyoe dakwah akhé zaman nyoe lagèe tamsé tabi bu keu ureueng. Tujuan cit bi bu man kon han teu'uet bu tok. Beuna kuah beulangong, beuna putra meunoe lom jih, eungkot sie teucroh ngon capripiet nyan. Nam deh ka geubeuet teuk bu tok mantong. Han teu'uet bu meunyo hana ku, maka bèk le that kuah sampai tan bu. Nyan hanjeuet cit. Bukan wa bak that lam bèk trép that inan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, jadikan Muhammad suri taula. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang dapat kita contoh. Yang pertama, akhlak Nabi yang paling mulia, yang membuat orang siron cemburu sama Nabi. Apa? Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe, dengar. Bèk lôn woe-woe, kalau kamu beudôh-beudôh, emang. Ha, kadang beudôh iklik sinyak na peue-peue. Ya, hana iklik, neucuti na iklik. Meuseunyoe na idin malam nyoe. Na idin woe meunyoe sinyak ka iklik. Saboh teuk ka iklik yah sinyak i rumoh. Nyang ka na idin cit sampai karu gob. Woe ju. Peulaén meutamah aneuk miet tho keue. Bukan. Hai, mayang. Bukan baca até ka, wa basot. Nabi Muhammad pernah saboh uroe bak neuwoe bak saboh peperangan neupiôh hék yup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudiru-diru yup bak kurma, lewat seorang Yahudi. Yahudi nyan ka barokon ka ipreh-preh Nabi nak poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe neujak ngon sahabat, han mungken ipoh. Bak uroe nyan Nabi sidroe. Teungoh Nabi neupiôh hék yup bak kurma, itamong Yahudi, icok pideueng, crab ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun, "Muhammad, ka barokon lôn preh-preh kah Muhammad. Sabe-sabe kajak ngon sahabat. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad. Nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe, putôh takue kah Muhammad." Ci jaweueb Muhammad, "Soe bantu kah uroe nyoe?" Nabi kita menjawab. Peue neukheun Nabi nyoe? "Hana meusidroe pih nyang mampu bantu lôn keucuali Allah." Óh neukheun nama Allah lé Rasulullah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue kheun Nabi? "Bunoe kan katanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah soe bantu kah." Inanlah tinggi-tinggi kaphé itu. Peue kheun? "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, keucuali gata tatem peumeu'ah lôn." Nyan eu pageusik. Rupanya ureuëng raya su meunyoe gohlom talo. Meunyoe gohlom talo, wah, i, wah, i, wah, i, plok talo seungab lagée teupeulén panyöt. Gadôh ju ureuëng hana meuho, 5 thon ukeue meunyoe na geubeudôh lom treuk. Ai maksud lôn kaphé nyan kon pageusik kon maksud lôn. Bukan lé. Maka ibeudôh kaphé nyan ilakée meu'ah, "Muhammad, tapeumeu'ah lôn." Geujok pideueng pulang lé Nabi, bayangkan. Ini koh takue Nabi, tapi Nabi membuka pintu, itanyoe hana peue-peue tuléh, "Ndak ada pintu maaf bagi dirimu." Nabi geupeumeu'ah, geujok pideueng-pideueng pulang. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, peutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya dia masuk Islam. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe masyarakat siron, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah gob, neutem peumeu'ah. Beuraya cit meutujoh, neutem peumeu'ah desya gob. Ha. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até, piôh. Geuklik-geuklik, "Teungku, kon hanjeuet kupeumeu'ah, Teungku, cit hanjeuet kupeumeu'ah, sakét that aku." Nyoe kupeugah bak droeneuh kira aju, ka geuyue kira bak tanyoe. Nyoe kuceurita bak droeneuh, Teungku, hai kuteulé, Teungku. Ilôn hanjeuet kupeumeu'ah si Erna nyan, Teungku. Nyan si Erna nyan bestie lôn, Teungku. Dari SMP, SMA dua kamoe. Watée kuliah pisah, jih jak UIN, lôn kujak Al-Muslim Matang. Dudoe kamoe baroesa, Teungku, lewat P3K kamoe sapat lom. Inoe jih sering jak-jak bak lôn, tinggai saboh komplek kamoe, Teungku. Sabe jak bak lôn iba beuma plam, culok lincah, pajoh meutimon di rumoh lôn, Teungku. Ôt lakoe lôn geupuwoe eungkôt 5 gun lé jih. Ikubah keu lôn ladôm, ipuwoe keu jih ladôm eungkôt geuakai, Teungku, tapi ka tamong 2 thon, Teungku, ka weueh that-that lôn. Adak meudeh ka ipuwoe eungkôt lôn, keupeue ipuwoe ureuëng puwoe eungkôt. Icok lakoe lé gob neutem meu'ah. Nyang kheun tem peucit bunoe. Pakon hana peumeu'ah sakét, ah? Pakon sakét até? Tanda kita bukan orang baik. Imam Ghazali mengatakan, "Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti." Meunyoe mantong sakét até taikheun gob, tanda kita bukan orang ba. Umi, ayah, mulai malam nyoe bukakan pintu hatimu untuk memaafkan kesalahan sesama. Ureuëng sering geukheun, "Hana kupeumeu'ah, bah beujrai." Na ureuëng kheun? Hai, teuneukheun keu gob bah beujra, kon gob jra droeneuh. Aneuk neuh na neuseumayang, na neupuasa, na neuboh zakeuet, na neujak haji, na neumeusikin, na neumeurateb. Ka meuratéb siribée, ratéb sijuta. Ka jatah tamong, ka na bak pintoe syeuruga, tinggai buka pintoe, bluk u dalam. Tapi han jeuet-jeuet neubuka pintoe. Pakon? Cukup ramé ureuëng nyang meunyangkot salah ngon tanyoe, jak seutôt tanyoe untuk lakée, contoh, meuseu ka na bak syeuruga Kak Laila. "Oh, Kak Laila, oh! Neudong ilée! Soe kah? Lôn Laili." "Laili toh? Hom. Ka peumeu'ah lôn Laila beuh, pakon salah kah ngon lôn? Nyang cu HP kah watée malam dakwah meulasah lôn cu." Geuwoe Kak Laili, trok Kak Hendon. Geujak Kak Masitah, geujak Kak Erna, Kak Nabon, Kak Non, Kak Masitah, Raya Bumah, i Sapiah, i Fatimah, i Salbi, i Salbiah. Hana beutôi-beutôi. Ureuëng agam lagée nyan cit. Pak Fauzi ka bak pintoe syeuruga, geujak Pak Faudan likot. "Pak Fauzi, oh, neudong ilée, bék lé tamong syeuruga neupreh lôn. Lôn meuhan peumeu'ah lé droen, han glah lôn bak nuraka. Pakon kah Fauzi peusalah ngon lôn? Pak Faudan, oh, nyang cét-cét peurumoh droen lôn." Han jeuet-jeuet tamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureuëng la. Hai, bék hék that neupike, kuboh cuntoh. Ija sawak nyoe mulai bunoe kapah hampa. Ilong si geutak beu pakai-pakai dia. Man bék hana hi sagai pendakwah. Ha, kan? Pike peue ureuëng koh-koh naleueng. Bukai lé. Hai, neuintat suami neubak lam barô, jak ék moto jak u Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék satu, si kakak satu. Ayah ka lam moto, si adék iklik puan. "Ayah, ayah bék treb-treb jak," iklik nan. Geukheun lé ayah bak supir, "Bang, neudong siat jeuet." "Pakon?" "Sinyak lôn ka iklik, boh jeuet treun laju." Rab geutreun geupeugah bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak, 3 minggu ka ayah woe." Muah geutuwah. Tuwah sinyak maksud lôn. Geubeudôh geuék ayah lam moto, ka aman jalan. Gohlom ka iklik si kakak. Jih gawat that iklik. Ayah kok jahat. Ha, adék geutuwah, lôn hana geutuwah, lôn peue keu aneuk kakak, peue lôn kakak keu aneuk ayah. Ha, kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak siron, palak li. Nyoe kupeuingat nyoe, nyoe ka toe-toe Banda Aceh ka sok-sok leubeh peugah haba. Bahasa Indonesia boleh, tapi beuna lam kamus. Ladôm na ibu aneuk, oh, dua aneuk mamak lagi makan, ya Allah, dua aneuk li, aneuk li, aneuk li. Cilok kamus na aneuk li, aneuk li, aneuk li lam kamus na. Leubeh nam buah. Nyan meunyoe biasa peugah haba lagée nyan, "Eh, kèe gak pigi, aku palak li make." Nyan meunyoe seuréng meunan lam seumayang lagée nyan. Bak dang seumayang pakai leukom-leukom, "Usalli." Nyang geuteupeue lé malaikat, lôn piah. Bukai lé kon nyan boleh peugah. Peue boleh peugah, lheueh geutreun ayah jak tuwah si kakak, blub geuék ayah lam moto. Ka iklik peurumoh. Maka mungken tuwah lam barô, mungken khém gob. Cok peurumoh, cok aneuk, woe keunoe gampông, trok lakoe Medan. Pakon han trok? Karena gohlom glah ngon ureueng ili, meunan keuh syeuruga. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureueng laén. Meunyangkot desya, meunyangkot dosa, meunyangkot deungon taubat. Boka. Lôn nak peugah bab taubat. Malam nyoe lôn nak tanyong. Nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, na nyang hana meudosa? Nah, bandum meudosa, lôn nyang peugah haba nyang tubai reudak raya miet nyoe pih cukôp jai desya. Bèk dipike ban jeuet pendakwah nyoe ka timang that nyoe, hana nyoe. Ban peugah haba lôn meunokon meunoe mun dipike lôn nyoe orang baik, bukan, aku bukan orang baik. Sama-sama kita malam ini memperbaiki diri menjadi orang-orang baik. Mak, tanyoe ureueng meudesya na cocok lakèe syeuruga bak Allah. Nabi Adam padum boh salah? Saboh. Lam syeuruga Nabi Adam saboh salah, u donya geupeuteubiet. Itanyoe uroe nyoe i donya meureutoh salah, lakèe syeuruga na cocok? Nabi Adam lam syeuruga saboh salah, u donya geupeuduek. Tanyoe i donya dum salah, lakèe syeuruga cocok? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil. Ah, cit kheun arti ju. Payah boh arti lam. Kana buet lah. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu lôn hana patot. Dalam nuraka han ék lôn theun watèe neuteut. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, ya Rabbi. Neupeuamphon mandum dosa, oh ya Ilahi. Ya Allah, syeuruga keu lôn nyan han cocok, ya Allah. Tapi han ék lôn theun lam nuraka watèe neuteut, neutueng taubat lôn. Meunyoe meunan, lôn peugah malam nyoe, taubat neubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Desya ngon Allah 100 derajat mangat tataubat tabandeng desya deungon manusia. Ngon Allah lhèe boh hadir. Nyang peurtama meunyeusal ateueh desya, nyang keudua benci keu desya, nyang keulhèe cita-cita tak kembali kepada itu. Allah Maha Pengampun, tapi desya ngon manusia wajéb tamah saboh teuk syarat. Na tacu ata gob, jok pulang, na takheun keu gob lakèe, hana meumada jak mat jaroe lagèe beungoh uroe raya meuseujid. Uroe raya kan salam-salaman. Putra bak abah, dôh ramé-ramé, ureueng inong beudôh, ureueng agam dong ramé-ramé. Ureueng inong sabe keudroe-droe, ureueng agam sabe keudroe, meuseulaweuet. Bak jaroe, mat jaroe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Bak abah putra, lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Nyan lahé peue, baten peue? Meunyoe ureueng inong leubeh, "Ya Allah, Kak Nur, lahé baten Kak, ya Allah, Allah alam." Lahé hana mampu, baten hana mampu, desya upat gob. Nyan, menurut pendapat Imam Al-Ghazali, beda pandangan dengan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali, mangat duek. Kon mangat duek nyoe titimang mata duek, su-su mata timang lam geulinyueng tu. Imam Al-Ghazali neupeugah, desya tanyoe upat gob barô sah taubat, óh lakèe meu'ah wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum Kak Na. Waalaikumsalam Kak Ni. Neupeumeu'ah lôn Kak Na beuh na kuupat droeneuh bak Kak Nu. Lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, wajéb peugah asoe, lôn tanyong nyang trok keunoe, neuteujeuet peugah? Neuteujeuet peugah? Meunyoe han teujeuet peugah mulai malam nyoe, bèk that meucot-cot asoe neukheun keu gob. Karena buet meu-upat paleng mangat i donya, dak hana bu meuhi droe teuh. Buet meu-upat hana payah penghormatan kon pidato jih. Meusapat ubena ibu PKK, gaskan. Penghormatan lôn keu inong ibu keuchik, penghormatan lôn keu inong ku imum, keu inong tuha peuet, keu inong kaur. Mari sama-sama ta-upat inong sekdes. Hana payah anggo. Asai hana timang meutam tapeugah. Hati-hati. Sedangkan pendapat Syekh Hasanul Basri tentang desya upat, óh lakèe meu'ah, hana payah peugah asoe upat, meunyoe upat gohlom geupeutrok. Lôn upat droen bak Pak Geuchik, Pak Geuchik hana geupeutrok asoe upat lôn keu droen. Óh lôn lakèe meu'ah, hana payah peugah asoe. Upat. Ini pendapat Syekh Hasanul Basri. Meunyoe meunan, kesimpulan yang pertama, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, maka geutanyoe pun beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya seusa. Deungoe bacut tu. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah. Mereka pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah membasmi mabuk, judi, zina. Gampông Siron. Setelah peugét maulid, khususnya para pemuda, bék na lé lam mabuk, bék na lam judi, bék na lam zina. Mabuk, bahasa kitab kheun muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat lé awak nyoe nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Peuet macam, maséng-maséng na tadroe. Alkohol terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif na dua, yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Uroe nyoe paleng le di Aceh jenis psikotropika nyang berbentuk tepung nyang geupeunan sabu-sabu. Nyoe malam nyoe haba peuingat. Tho mantong lam kawan nyoe na teupeh sabé. Meuteue na, meunyoe hana, alhamdulillah. Ka jeuet neupiôh aduen. Apabila droeneuh candu sabu-sabu, dua boh hal akan menimpa droeneuh. Yang pertama, keunong penyakit paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang timoh lam jiwa yang berlebihan. Ya, keu ureuëng malée. Yang kedua, terjadi pembekuan lam sel otak. Watée ulée nyoe beku sel otak nyan han jalan utak. Watée utak han jalan, udeb lagée remote gadôh pengontrol. Meunyoe teubungéh, adak ma ipoh, adak yah ipoh, ngon takue ikoh. Na keujadian di Aceh ureuëng poh ma? Na keujadian di Aceh ureuëng poh yah? Pakon di akhir-akhir ini nyawöng gob hana yum lé? Terjadi pembekuan lam sel otak. Teumpat seumaréng hana lé lam ulée. Maka han mustahil. Nyan, meunyoe meunan bék na sabé. Nyang keudua, teukeudi na lam kawan nyoe, droeneuh nyang meukat sabé, nyang edar sabé, pembacking sabu-sabu, malam nyoe lôn mohon, aduen, bék bak neumita kaya, neupoh bijéh bansa, bék bak neumita hawa neuh keu fortune, hawa keu moto mewah, hawa keu pangkat jabatan, hawa neubeukaya, neumeukat sabé, sama deungon droeneuh ka neupoh bansa, droeneuh itamong dalam pembunuh bansa berdarah dingin. Jameun PKI, idrop ureuëng tanyoe, ipoh, ikoh keu punyueng, isie-sie ngon sikin. Tapi meunyoe droeneuh uroe nyoe neumeukat sabé, leubeh halôh bak nyan, neupoh bansa lagée neuracon naleueng ngon rondap. Dub na aneuëk bansa ka héng tangkorak uroe nyoe. Dub na aneuëk gampông ka pungo uroe nyoe. Peugah haba ngon jeunroe pageue, peugah haba ngon cangguek. Cangguek igrôp cideut, cideut idanyong, hojak, hojak, hojak. Nyoe bék cara lôn bék kaseb. Ka, nyang keudua, pinah judi. Kiban teungku nyang geukheun judi, teusebut lam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan, itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Jameun na teuingat mak maén ludo, teuingat na? Glik, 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 glik. Cideut, cideut, cideut. Nyan maén ludo, nyang talo cok karet ikat geulinyueng, judi. Maén poli kamoe agam, nyang talo post up lapangan poli, judi. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ié, judi. Yang namanya taruhan, walau kan péng, itu judi. Alèh nyan ka iteubiet fatwa MPU tentang judi-judi online. Ya, i MPU teubiet huköm online nggak boleh. Lam dua uroe nyoe ka laén lam cerita. Kan chip domino itu ndak apa-apa, itu memang dalam kategori olahraga. Olahraga. Cuci utak. Meudumkan olahraga, dub na gadôh manok gob, dub na gadôh tabong gai gob. Lanjut that glah kupeugah. Hang rupok woe kée ande. Ilôn ka beu kubacut lé nyan Pak Geuchik. Selama setelah kasus Covid dulu, 2019, pendakwah nyang teunak Covid di Aceh nyang keu nyoe ureueng. Malam kuteunak cok uroe lakée meu'ah kée. Bina teungku ikomen keu kem tabé. Padahai nyang kée peugah tan miseue. Cit program gob. Ikheun keudroe, kon gob kheun, sabe teungku cit. Nam peugah manyak-manyak hana teupeue-teupeue, kan taikuti pemerintah. Lheueh bui Covid paléh nyan pih hana habéh-habéh, ya Aceh meuthon-thon Covid. Ah, buka kamera lé-lé bong mau. Tajamun, tajamun. Ya, jadi setelah itulah berpengalaman, hana lé kudeungoe sapeue. Lawét nyoe pat mantong lôn jak dakwah, hana peue jak sah-sah ureueng meudeungoe lé. Ladôm pantot dakwah nyoe geusawak ju keueng cong liung tanyoe. Nyoe deungku kan. Nah, ambo ju. Takat ju, nyang hana jeulaih gampông apa geuchik ngon tuha peue hana pai. Beutôi, apa geuchik péng gampông nyan takat ju. Igat nyan lé takat kali nyang meuramah kèe tu. Kunak woe u Pidie Jaya ka lam peunjara Aceh Besar. Lôn idrop seudeukah icok gaji keu sakét that. Lheueh buet ilôn proses, proses, proses nak teubiet inan. Ha, nampak contoh model lah. Engkau ulok-ulok. Ha, lheueh buet ilôn teubiet inan tuboh habéh péng 15 juta tuboh gara-gara peugah haba isi ron. Kreueh that peugah haba. Ha, ituboh 15 juta, seudeukah 2 juta, pat that jah deungon kiai. Eh, Pak Geuchik, kalau peugah ka tanyan kau. Bèk nak cok keu até lôn, meukupiké, tak ka tanyan ka neubi, neubi. Ha, neubi, neubi, peugah bu. Ilôn jujur mi, bak nyang bab seudeukah ilôn hana usah miké, kali piké lé awak nyoe. Lam rapat kan kai piké, pu apa-apa piké lah ilôn man. Dak kupiké that ilôn ka lagèe droe piké. Ha, ilôn hana mak. Man, jujur lôn peugah nyoe keu mayang, man saboh Aceh lôn jak dakwah telepon. Empat meunyoe keuneuk syaihan nuraka. Itelepon, "Teungku, padum Teungku seudeukah keu droen kamoe, nyoe paharok keu droen." Hai, meunyoe seudeukah kuat jak hari lôn. Dub nyang na nyang keunyata lôn buet lôn. Hana lôn peugah-peugah, karena lôn geudidik dakwah lôn, nyoe lôn peugah aju malam nyoe. Guru yang mendidik saya jadi pendakwah, Abi Faisal Hadi. Insya Allah, tanggal 17 gampông Dayah Barô. Oh, Dayah Barô. Ha. Ha, nyan gurèe nyang didik lôn 5 thon geuba-ba lôn dari 2011 sampai 2015. Termasuk jameun thon 2014. Watèe neupeudat pidato lé Faisal di Lam Sayun, bak dayah Abu nyang ureueng inong watèe nyang geupimpin lé Tuis. Ha, lôn pendamping Faisal watèe nyan. 5 thon geudidik lôn, geupeugah bak lôn, "Syukur na lôn Nabi, bèk pernah lôn deungö kah ka patok-patok seudeukah lam dakwah." Rasulullah ro darah geujak dakwah. Ulama-ulama geuseumeubeuet kitab geuro geubuka, ileumèe geubi keu umat. Dub nyang ibi seudeukah geutueng. Tanyoe pendakwah jak peugöt-peugöt khém icong panggong, teudiek seudeukah ka beungèh. Bèk na, siap Abi. Nyang jeuet Pak Geuchik, masa boh nyan lôn jak dub nyang ibi seudeukah nyan dalông. Neubi sijuta, alhamdulillah. Meusé malam nyoe geubi 500, alhamdulillah. Cuma teuingat lôn, paki teujeuet bi, ya Allah, deungon. Bukai lé, pajan cit lôn keuneuk mayang, siat tu ka dakwah. Bukai deungon mantong. Nyoe kameramen geukoh dang nyan. Bèk paih dang nyan geupeuék TikTok, ih, ambo kèe lewat nyoe meusalam. Ya, awak TikToker nyan bit tupak koh, bak hana peureulèe ikoh. Nak le awak ikuti jih, peue paléh tu keunan. Bukai lé, deungoe mantong. Ha, buka, mungken man serius dah peugah haba ka dua jam kuboh haba-haba. Ha, mungken serius. Buka, buka jamaah yang dimuliakan. Wa batat lam putra, wa batat pinah judi, pinah mabuk. Nyang keulhèe, pinah zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas, gara-gara media elektronik, gara-gara pakaian. Mi, han seulamat aneuk bak zina han. Mi aneuk lam pacaran. Nyang keujeuet tajak cok-cok lé agam neujok. Na jak cok-cok lé agam aneuk rumoh? Hana. Ha, hana. U agam u rumoh hana ijak bak binéh jalan ipreh lé aneuk droeneuh. Lôn lakèe meu'ah Teungku, lôn kalon aneuk inong lôn nyoe di Aceh, teuingat lôn keu aneuk inong Gajah Mada Medan. Ya, idong-dong binéh jalan, ha. Keunoe rukok num, tiba. Hai model dong preh cowok bak jalan, mangko hi atai Medan jih. Atai Medan nak idong-dong, nak yum paling murah 50.000. 50.000 nyan leueng karton keureuja. Na sijuta singoh. Ya Aceh, iwet-iwet masa boh kota Banda Aceh, sikrek teuma ibi. Iyum meulimong tan. Nyan mak teutrok agam rumoh neujok, peulom ijak ngon Honda Raya teusuek di mata neuh. Ideh cut tutu jih iga iPhone nyoe. Teutrok laju rot langsam. Tet, tet. Buka pintu. "Assalamualaikum." Buka pintu lé mak. "Ya Allah, Muzammil lagoe." Peue na pakat Muzammil, na intan mak iin bang Muzammil ikeue. Lheueh manoe-manoe sôk bajèe, "Mak, izin bentar ya." "Mau ke mana?" "Mau pergi ke kota bentar, bikin laptop. Laptop kakak dah rusak. Ada Abang Muzamil ajak pergi." Honda, Honda Warrior, sila keue likot mukleh jih. Sila keue lhok, sila likot manyang. Meunyo neuduek cit that meusampéng lagèe lôn duek rhot neuh. Ujong-ujong geuphang likot. Nyan watèe iphang likot, ubena jén nyang na lam komplek kuburan umum, keunan ijak bak Honda nyan. Teuma meunyo Honda nyan ka manyang sila likot, watèe aneuk inong iphang likot, otomatis manyang aneuk inong aneuk agam, Honda seuntang meuseuyok ukeue. Teuma meunyo irhé beusigam nyan, peue keunong bak ulèe sigam nyan? Bum, bum, keunong. Sesuatu yang berharga bak tuboh inong keunong bak ulèe aneuk agam, nyan lagèe keunong setrom listrik bak ulèe. Rrr, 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 rrr. Ya, teuh sigam nyan hok ubah, hok ubah, hok udeh ulèe lé bai hok deh. Ya, teuk-teuk jagong. Meunyo kamoe ideh, yak ba ucok geulungku, yak ku, ku, u. Boh u na bak aneuk inong, geulungku na bak aneuk agam. Meunyo Aceh Timu, uba iba keudeh bak kuala beukah, yak beukah-beukah kuala. Ya, duek lah binéh laôt, khem-khem, ingat mi beuh, ingat. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Kubuet Teungku Akwar ipruh bak keumaluan ureueng agam, igeusuek bak kudok ureueng inong. Teuh meusapat ureueng inong ngon ureueng agam, isinong nyan lagèe glang keunan racon laju. Nyan hati-hati, ie agam pih nafsu maken tinggi, lampu Telekom tit, tit, tit. Pulang agam-agam mulia bacut, peugah gombal bacut-bacut binéh laôt. Adek. Ya, Bang. Tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu, Bang. Coba adik tengok itu ombak. Ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi kalau adik bicahnya di hati abang. Isinong nyan teudeungoe bahasa nyan bulèe geude, ceudeuet, ceudeuet, ceudeuet bulèe geude. Pajan teukeujot tiga bola ka beureutoh tiang gon ka patah. Watèe ka lheueh keujadian baru klik, "Abang jahat." Kupulam, kupulam bola ka cok. Woe teuk u rumoh keunoe gampông siron muka kamera, "Kenapa Intan?" "Gak kenapa-kenapa." "Pak Kawau, kuak peugah laptop." "Soe peugah laptop?" "Muzamil." "Ma pakon jipeugah obeng bungong sajan ni." Anco laptop meuasap sikureueng buleuen kumang laptop. Jeuet kubuet. Nyang malèe ureueng inong pura agam. Oh, hana peue nak peugah, "Man Teungku, meuseu meunoe Teungku kan, si kakak na ibeuet 7 thon. Itunangan ngon Teungku, Teungku na gak beuet dayah 15 thon. Man gak cok Teungku siat kan gak jak keudè, 400 tekstil. Jak bloe ija bajèe untuk pernikahan. Man ngon Teungku ijak keu hana peue-peue nyoe. Neupiké Teungku nyoe hana alat sajan keuh?" Ija-ija krong lah beuet ipo. Meunyoe kon gara-gara nyan hana peurôh jih Walid nak Dewi boleh. Wah, beurah. Teuruba lapan lapéh na teulheueh ih. Nyang keujeuet ilôn hana hireuen lôn baca koran, pimpinan dayah éh óh ngon murit nyan biasa mantong. Karena ka lheueh na lam kitab, Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Balsisah, meuribèe aneuk murit, ipolawan, ujong-ujong meuramah cit. Pulang tanyoe syekh-syekh soe? Nampo mah. Nyang keujeuet ilôn kamoe geupeuingat lé gurèe. Nyoe gata nyang peugöt-peugöt dayah, nyang gurèe-gurèe muda, adak jeuet bèk buka komplek putri. Bah geupeutimang lé ureueng tuha-tuha. Karena bahaya. Nyang peutama, bahaya donya hana jeulaih. Nyang keudua, murit uroe nyoe beda ngon murit jameun. Murit jameun peugah haba hana meuhék-hék ngon teungku lagèe nai. Ngku, bibu neuk. Teungku, lôn keutak boh. Teungku, lôn awak boh. Meunan ju inoe kan. Walid. Walid, i rumoh jak woe jeuet. Meuyok-yok Walid. Meuyok-yok Walid. Peugah-peugah. Ha, keujeuet malam nyoe peuingat. Meunyoe meunan tacok keusimpulan putra, meudum ngon teungku, ancôi. Pulang ngon kon teungku, pai. Na deungoe? Nyoe hanjeuet, adak teungku that pih hanjeuet sit. Peugah nyoe teungku peugah keunan. Hanjeuet, hanjeuet. Sit lé gob, "Teungku, peue huköm cewek?" Hana peue-peue. Nyan teungku nyang payah ruqyah. Teutap hareuem, hareuem, peugah laju. Hareuem meucewek. Man teungku droen na gob meucewek. Hai kèe, hai kudeueng. Abéh. Nyoe bèk kareueng ucok teungku ka kieh, kieh puroh koh puri. Hanjeuet. Lagèe ngon dareh laju. Nyang hareuem, hareuem. Nyang haleue, haleue. Walau droe teuh hai tapi na. Namphom. Namphom. Han seulamat, han. Meunyoe ka ijak-jak ngon agam, ka ijak maén-maén, walaupun hana cetak gol, nyang bola kiliek pasti. Na deungoe? Ha, seulamat keuh. Beh keuh. Jaga roh keuh. Ya? Ipai luwa idang-dang. Wow. Nampak mana, Mi? Ka, wa bak salaf. Yang kedua, penyebab zina gara-gara pakaian. Tapakèk pakaian mengundang birahi gob, tapakèk pakaian mengundang syahwat gob, itu ndak boleh. Peulom bajèe-bajèe karet, nyan bajèe kamis karet, sempit, jilbab sawak keunoe, keunoe. Jak bak jalan, di polisi tidur, pileupah jai. Polisi tidur, jih ka hana tidur. Ha, man gob keudè kupi. Bahaya, ya. Na deungoe hana? Cukôp le uroe nyoe hana malèe, tapi ureueng sawak ciek lom. Kecuali badan pijut lagèe triplek, nyan hana masalah. Nyoe badan, bukan lé. Oh, masalah, ada nyang peugah habéh. Bukan bèk trép that inan meuramak, inan trép-trép inan pih trép bahaya, inan trép, trép, trép. Bukan, yang pertama, ya, kamu tahu. Yang sulit. Yang pertama, pinah mabök, pinah judi, pinah zina. Iktibar nyang keu lhèe. Lahé Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah, jahiliyah udép meukelompok-kelompok, jahiliyah udép meukabilah-kabilah, jahiliyah udép meufirkah-firkah. Meunyoe meunan, lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan mereka dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iktibar yang kita ambil pada ini malam? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Lôn tanyong gampông Siron na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Paké ureueng gara-gara jaba, gara-gara wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Teuh harta, adoe ngon aduen meumat-mat parang meureuga-reuga boh su bak prai lampôh. Na keujadian? Na. Nyoe malam nyoe ho na aduen lôn syara, ayah. Ci neuduek neureunungkan dia. Ureueng syik neujameun geukeureuja uroe malam banteng tulang yak tu upah papa nyang jeuet, geumita péng 1000, 2000, 10.000, 20.000, geubloe tanoh simeter-simeter, keupeue geubloe tanoh nyan? Keu tanyoe aneuk. Bèk maté gobnyan tanyoe aneuk meuraba-raba, tapi di lapangan keujadian leupah geuwoe ureueng syik bak Allah ngon 50 senti han sabe tatem paké sampai teubiet bahasa, "Bang, meunyoe lagèe nyoe model, maté droeneuh hana kujak, maté lôn bèk neujak." Ikheun lé bang, "Lôn lagèe kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté? Paké gara-gara rumoh tangga lakoe peurumoh krek-krok gara-gara kheun lom uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh malam nyoe mi beuh, asai na pat neupeutheun, neupeutheun. Bèk droeneuh peuturot ego droeneuh, lakoe peutheun ego droe, nyang korban siapa? Anak. Inong bak mita linto laén, di agam mita inong laén, aneuk nyang meureuh-reuh. Cukôp le aneuk nyang konflik, aneuk nyang broken home, nyang anco mak ngon ayah jih frustasi pikiran, reuloh batat jih. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, nan deungoe umi. Hai nan deungoe. Ka neumeukawen, bismillah, tawakkaltu 'alallah, lanjut. Lakoe brôk akai saba. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe, geubri pahala lagèe pahala Asiah, peurumoh Fir'aun. Ureueng agam nyang saba ateueh peurumoh brôk akai, geubri pahala keu ureueng agam nyan lagèe pahala Nabi Ayub saba ateueh geubri sakét. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong tawoe u rumoh peurumoh pèp-pèp gusuk dada, "Ya Allah, nyoe keuh nyoe pahala Nabi Ayub." Sabab lôn peuingat bak droeneuh ayah beuh, meunyoe peurumoh droeneuh ka geubaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, nyan ka jeuet woe-woe. Ha, meujan teungoh. Lagèe kira. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab, sesekali perempuan itu pendek akal. Maka tanyoe ureueng agam nyang panyang akai, bèk peusabe puk ngon awak paneuk akai. Paneuk akai. Ya. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh, Asiah pat geuduek lam bidadari, kenapa Asiah mampu masuk syurga? Karena Asiah mampu mencari ridha bangunnya. Na brôk akai Fir'aun, lôn teuingat that-that watèe nyan mak na rulông ngieng. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Un, wan, kok paléh kah?" Peue jikheun kèe paléh? Paléh-paléh kèe Iblih kuakui Allah Tuhan, tapi paléh-paléh kah han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe lom Tuhan. Paléh Fir'aun dicap lé Iblih, tapi Asiah mampu geumita ridha bangun. Teuma lakoe droe kon-kon Fir'aun. Man teungku akai brôk bacut taho, nolah-olah aju. Ureueng inong, Pak Geuchik, ureueng inong han geupatéh syeuruga bak lakoe. Lôn kheun bak jamaah lôn, syeuruga ureueng inong bak lakoe, geutanyoe roh, hop teungku. Sang kon. Pakon meunan min ba, kiban cara syeuruga bak lakoe, ta eu lakoe meuhi neuraka, wah nyan. Lôn peugah ilôn adak hi neuraka, syeuruga bak tapak gaki sigam neuraka nyan. Sikalon keudeh na hi neuraka. Hana. Mak, mita ridha lakoe, na deungoe umi? Euk, na deungoe. Teuguwoe lakoe meurakapah hana geupuwoe sapeue bèk pép-pép. Peuseunang lakoe, "Ya Allah, ayah ka neuwoe." Geukheun lakoe, "Man pakri lé hana ngon lôn bloe sapeue hana péng." "Alah ayah, ilôn hana neupuwoe sapeue hana peue-peue. Nyang peunteng ayah ka trok woe." Geukheun lakoe, pakon meunan kapeugah, "Hai ayah, hi, lakoe kak jih likot moh ka 3 minggu hana geuwoe-woe. Ireuneuh mantong teuntém woe." Alhamdulillah, meukheueh lakoe, mancok roh hana kuah paki, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah, pucok keureundong pageue teupeuleumak. Geukheun lakoe mah han sakét pruet teuh, ayah, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét. Umi na pengen mita ridha lakoe mi? Lôn beudôh lôn peugah lhèe macam. Nyang peurtama, tugaih ureueng inong nak seunang lakoe, peulagak droe keu lakoe. Ci deungoe lôn tanyong bak lakoe ragab, neuseuôt. Seunang peurumoh nyoe. Na seunang peurumoh lagak? Beuraya su, na seunang peurumoh lagak? Seunang. Meunyoe seunang, bloe jok péng bloe budak. Lagak peunteng, skincare kriet. Mak, peulagak droe keu suami dub na lagak ubé-ubé lagak. Keupeue tapeulagak droe keu lakoe, lakoe tai inong gob beutingat keu inong droe. Nyoe kon asai kamoe bayang peurumoh gob tutôp mata keu inong droe. Ikamoe teuh meuwoe kantô, meuwoe keudè, meuwoe bak hék, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe kon tawoe bak hék, teuh deuh droen hék-hék laén trok. Nyoe dub-dub noe lagak ka gahi ureueng nyoe. Nyoe dub-dub noe ka jeuet. Teuwoe lakoe peulagak nyoe kon teuwoe lakoe jeungeuk u rumoh nai. Ingat lakoe pane utôm bak sawét nampak rumoh nyoe. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe ikab lé asèe. Anco punya kita, bang. Pi kiban tik nyoe cit peulagak adoe lagèe nyoe. Ha, singoh uroe cit praktek. Ha, geuwoe lakoe poh 3, "Assalamualaikum." Beudôh peugah, "Waalaikumsalam." Com jaroe. Muah, com. Pasti geutanyong sabab beureukan hantom. Peue geutanyong, "Ho reuncana?" "Hana ayah, man tumben lagak that goe." "Hana, mamak preh ayah." Keu lakoe, ya beutôi ka peugah, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat ureueng agam lagèe kuku Bima pakai boh iték ijo, tipak bang. Puléh hék ureueng agam. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun. Bèk jeulamé 20 manyam, 12 manyam lagèe Pak Geuchik peugah, bangai meugom. Na peurumoh tahôi ukeue, iplueng u dapu, tayue rhah pingan, itugom bu, tayue crôh boh iték mata sapi, tamasak mata keureubeau, angoh meunan. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon, na geupeugah Pak Geuchik, uneuen bak lôn teuduek-duek di kantô nyoe. Kheun Pak Geuchik bak lôn, ureueng inong siron nyoe gurèe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Hai lôn patéh. Hai paleng-paleng manja buleuen phôn meukawen, nyan lôn patéh. Meunyoe buleuen phôn, insya Allah Pak Geuchik, pajoh bu lam kama, hidang pakèk prasmanan, lakoe hana iwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" Bagi dek, "Abang woe ju jeuet. Nyoe bu ka lheueh adek hidang, adek hana pajoh bu preh abang. Meunyoe abang hana woe, adek hana pajoh." Nyan meunyoe ban-ban meuka, meuseu reutak-reutak nyan, tapreh lom. Reutak-reutak yuk tenda nyan, hana soe nak preh lé nyan. Meunyoe ban meukawen, buleuen phôn meukawen, pajoh bu eungkôt muloh duek sampéng, "Idi abang hati-hati, mamak geupanggang muloh hana eungkôt laén. Nyan muloh nyan kan kok jai tuleueng, enteuk abang hu." Kan hu, hu. Na aneuk meulhèe boh buleuen bang hu keumah neuh. Beumanja, na deungoe boh hana? Hai, Nabi Muhammad cukup manja ngon Aisyah. Pernah dua geumeulét-lét lam keubon kurma. Bak saboh uroe Nabi geupeumeunang Aisyah, geupeutalo droe geuh. Bak uroe keudua geupeumeunang droe geuh Nabi, geupeutalo Ain. Itanyoe hana keubon kurma, nyang na lorong. Lam lorong nyan laju. Mama, papa, dil mera. Beumanja. Lakoe kadang nan nyoe Pak Geuchik, nyoe lakèe meu'ah meusidang. Pak Geuchik, kan? Ada bunda Pak Geuchik, Pak Geuchik jak Medan. Adapun tho lam rasa, hai hon jana, nyoe lôn nak jak u Langsa siat. Peue cara? Na pertemuan keuchik-keuchik mandum di sideh, ideh rapat. Peugah beugöt. Hati-hati ya, doa mama selalu bersamamu yang. Ha, meunan. Oke, Pak Geuchik. Ladôm ka meunan akai peurumoh. Cantik. Nyang peugah akai, bèk mata seso-seso, cut inong gob landok tulau. Nyan meunyoe model nyan neukheun kon 3 minggu geujak, 2 goe minggu hana geuwoe-woe. Man meunyoe na bahasa lagak pulam su gét bacut meulagu ngon lakoe, neumat jaroe lakoe, ayah. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak, tah bak jaroe, pok rot u yup. U dalam geutamong lom, kubuet hom. Ka u dalam kubuet lom lom. Ha, na deungoe peue hana? Beumanja ngon, na deungoe Umi? Eh, na deungoe? Hana teumpat laén syurga istri selain di bawah ridhonya para, ingat, teuma Teungku pakon lôn beungéh keu lakoe sabe? Ha, peusan lôn. Iblih watée geuuse lam syurga jameun peue ikheun, "Ya Allah, lôn teurimong neuuse lam syurga, neupeutamong lam nuraka. Tapi neupeuidin lé keu lôn siat. Lôn nak mita ngon sampoe kiamat donya, bék sidroe lôn lam nuraka." Iteupeue lé Iblih jalur syurga droeneuh bak ridha lakoe, nyang keuinan igée-igée lé Iblih bék neumita ridha lakoe. Asai ka karu ka isah lé Iblih. Kalawan. Kalawan ju. Ikhlaih até neuh, hai kah ngon jih, jih meupéng tan. Lagak kah na, hana pulé tu. Ka keu lakoe, tumpam, hasil dongkrak Iblih. Tajak u kantô, meurumpok Iblih saboh treuk kantô tu. Trok kantô duek ngon-ngon ikheun lé ngon pakon kak tahe-tahe that. Na masalah ngon yah sinyak. Iseuôt lé ngon nyang geuakai. Hai, bandum tanyoe na problema lam keuhidupan. Arungilah rumah tangga bagaikan gelombang di lautan. Óh watée raya gelombang bék seunang pakon, bék óh watée raya gelombang bék gabuek pakon, na tudoh nyang cukup lagak. Óh watée na keutudohan bék seunang, na gelombang paleng besar. Nyan ngon nyang gét, iseuôt lé ngon meurok akai. Alah kah meunyoe kée-kée inong, lakoe-lakoe luwa kusipak. Ha, nyan nyang seuôt nyan kon Iblih, ma Iblih lom. Nam phom mi? Nam phom. Teutap igores lé Iblih. Hai tem mita ridha lakoe. Pakon? Iteupeue lé Iblih. Rot mita ridha lakoe tamong, maka inan digege, digege lé Iblih. Nan deungoe? Nan deungoe? Saboh treuk nyang teurakhir, Pak Geuchik nyang berbahagia. Ka poh 11 lewat. Boh teuk. Nikmat paling agung lahir Muhammad membawa Islam sebagai, "Udkhulu fis silmi kaffah." Tamong tanyoe lam Islam beusempurna. Bék KTP Islam, sikap tanyoe, tingkah tanyoe, pakaian tanyoe tidak mencerminkan kita orang Islam. Kira-kira uroe nyoe Islam maju atau mundur? Mundur. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe kon mandum ber-KTP Islam? Ah, na mandum muphom Islam? Tidak. Terkadang Islam tapi pakaiannya bukan, yang kedua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe meunyoe lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Qur'an? Nyoe. Tapi na mandum jeuet baca Qur'an? Tidak. Meuseuti tatéh sidroe-droe Pak Geuchik kan? Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Lôn yakin le tinggai ngon woe. Bék sulet lôn cit lam puasa na tadarus i meulasah. Nyang lagak awak beuet kan le taraweh siat poh-poh 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Qur'an. Le taraweh. Ci deungoe poh 4 saboh. Uyok-uyok mim. Afala ta'qilun. Menyangkut agama sering tapeugah-peugah sabe, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk, ci seuôt, nyoe meulasah sirôn nyoe, beujujur bék sulet. Limong boh watée nyang azan aneuk muda peue ureuëng tuha? Pasti maju. Ureuëng tuha azan, leubeh keu almarhum meulasah. Geutok-tok mi batuk lom mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang tuboh kon jaga teungeut sigoe treuk. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda di depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Anak muda jadi imam hana terasa 20 rakaat tarawih, beutôi? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Bahkan makmum raya su amin, imum raya su. Mami mu MM. Taf, lurus sarapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin muruek nyan aju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Man meunyoe nyan imum tarawih, bila ka adoe nyan bacut? As-salatu tarawih rahimakumullah. Pakon aneuk muda uroe nyoe hai tem azan? Jawaban malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek bak tutue keu lagu. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, mungkin. Ha, mungkin bisa dua, ha, mungkin. Ini lagu-lagu mumang tu. Tapi tajak miet bang na azan, oh, bek lu. Keujeuet malam nyoe tajaweueb. Dengan ilmu hidup jadi muli, dengan seni hidup jadi, andai kata punya ilmu, punya seni. Ikamoe hidayah. Lôn beuet Darul Istiqamah Abu Qasim TB Bireuen. Ha, meunyoe ureuëng nyang geutelusuri dayah, geutahu siapa sosok Abu Qasim TB. Kamoe dayah ndak pernah diajarkan do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ndak pernah. Mandum dayah hana do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Tapi kenapa dari dayah bisa melahirkan penyanyi-penyanyi? Husni Almu, Baten Meupake, Muna, Munawarah, dia alumni Kuta Krueng. Salbra Muda, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang, alumni Fata Seulimeum. Kenapa kami di dayah ada seni sendiri malam Jumat? Nyang keunong ceuramah, nyang keunong magun, nyang keunong seulaweuet, nyang keunong meulagu, nyang keunan kamoe meuolah-olah. Tuléh lagu, watée sithon sigoe na acara Muharram, tuléh lagu sithon. Lam asoe lagu kheun keu gurée. Gurée agam kalon cewek putri. Di gurée inong kalon cowok putra. Nyan buet. Jadi, di situlah kita mi belajar seni. Makanya jak buet. Neu awak dayah tem seulaweuet meu deh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ada seninya. Aci ék kon awak dayah. Hana geubeuet-beuet bang nyan, meuseulaweuet bakai. Allah ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon umu ureuëng kheun. Apa ni? Boh bék lé. Nak hana meukarat awak kan? Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Nyan i meutuwah nyan umu rab 90. Nyan peue-peue kalon jeuet keu lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh. He, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak keudeh u saré na ureuëng koh-koh pisang ayam jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal jangan ditebang. Jeuet keu lagu ni. Teuma mantong nyang album teuh, bro, depan. Aneuk peugah beutôi hidup punya, tapi nyoe aneuk muda gampông Siron bèk talampôh. Apa aneuk muda? Aneuk muda mantong Suharto. Atau kadang malam nyoe aneuk muda lheueh-lheueh tenda peugleh panggong.